sika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Le faafiaga mai lau pese, ia, a le gataula, ia ma le pese na e le o au se ai suavai. Ia, e moni lava ua le pese, e le o tatou ni ai suavai, ua uma aso na sa tatou ai suavai ai, ia le taimi nei, ia lea ua tatou tele mea taumafa ma mea tausami, ia e tali ai le sua o le tatou atunuu, ia ua le o toe aia ia le tama lena o suavai. Ia se i vagana ai latou o lo o aumau pea i nisi o aiga, ia ma nonofo ai, ia pei o latou na e faa e ave i le upu lea, ia o le ai suavai. Ia le mafuta mai le toatele o le au ai suavai le i ai. Ia ae toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi. Ia i tonu aiga, nei matua tausi, aemaise foi tonu maota gasegase, maota o tagata matutua, aemaise foi latou o lo o galulue ai. O luga foi o tatou upega tafailagi, ia e faafeiloai ma faatalofa atu i tatou paaga o lo o mafuta ma faafofoga mai ai, ia i luga o le tatou Facebook ma le YouTube o le Sifofoga o le Laumua ma le tatou app lena 24 itula le Samoa Capital Radio App. Ia, tonu aiga, o lo o faafofoga mai ai i le 106.1 Famo, toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i lenei taimi. Malo lava le mafuta mai. Malo foi le faamalosi i galuega, i latou o lo o feagai pea ma galuega i lenei taimi. Malo lava le onosai. Ia, lea ua toe pau foi lenei o le aso, ia ona tatou malolo loa foi lea mo lenei vaiaso i galuega o lo o feagai ai. Ia, faatalofa foi ma faamalo atu ma faafetai atu i le tapuaiga i totonu maota ma laoa, nai o tatou tuaasinasina, matua tausi, aemaise foi i latou foi o lo o mafuta mai i totonu maota o tagata matutua, ia ma so o se nofoaga lava o lo o mafuta ma maimoa mai ai ma faafofoga mai ai nai o tatou matua tausi, ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola Iesu Keriso. O lea ua toe 20 minute ona talo lea o le itula e tasi, taimi masani foi lea o faafiafiaga ma musika sui fifiloi, ia e molimoli atu auala foi lau faafofoga ma lau maimoa tapuai mai ia i totonu o aiga, ia aemaise foi i luga o tatou upega tafailagi. Ia na ona faamanatu atu pea, manaia lava lou tago e faasoa le tatou tautua i lea aso ma lea aso, ia i lau Facebook, ia o le YouTube foi mo i latou e le i subscribe, ia manaia foi le oomi o le like, share, ia tauai mai ma nai faatumumu na, ia ma i matou lenei aoauli. Manaia le taulaumua nei Wellington, o lo o faamalumalu mai lenei taimi, ia o le isi foi taimi o lo o susulu matagofie le la, ia i totonu o le matou pitonuu nei, aemaise le taulaga o Wellington, ia po o le laumua o Niu Sila, ua tatou silafia ma outou silafia ma o matou iloa, o le laumua o Niu Sila o Wellington. Lea e sau ai le au malosi a le Hurricanes. Faatalofa atu i le susuga ia Faafouina Tanielu, ia faapea foi le faletua ia Oli. Talofa Oli, ia, o a mai le tou pitonuu. Faatalofa foi i le susuga ia Testivo o lo o mafuta mai i le laumua o Ausetalia, o Canberra i Ausetalia. Ah, faatalofa foi i le susuga ia Fish, malo Fish. Manuia lava lenei aso. Ia, o le susuga ia Fosi Lemalu, ia manuia lava lenei aso, ia i fuafuaga o lo o feagai ai. O le a tatou foi ia ma tatou oo i musika, ia o lenei foi aoauli, ia momoli foi le faafetai tele i le uso i le susuga i le alii aoao ia Tufue Fiso sa outou mafuta mai le taeao nei la, ia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu. Ia lea foi la ua sui mai le nofoa aua le tatou polokalame faaauau pea ma le tautua lenei aso, seia paia lava foi le itula e 5 i le afiafi ananei. Ia, faifai malie ma talitali malie le sua, mafuta mai pea i tatou musika o lenei aoauli, ia e faanofo filemu ai foi i totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi faafaigofie ai foi galuega a i latou o lo o manaomia lava foi ni musika a o feagai ai ma tau faamaeaea galuega o lenei foi vaiaso. Malo le galulue, malo le tauatai, malo le tapuai, malo le tatalo. Ia malo foi le feoai i luga o auala, faamanatu pea le saogalemu. Toe 18 minute, ta le itula e tasi. Alofa atu le susuga ia, ia Mina Kuresa Moananu, malo faafetai tele lava le mafuta mai pei ia o i Amerika, ia lea mafuta mai le tatou sui lea i Texas. Ua tea le laa le valu? Ia, malo. Faafetai foi le mafuta mai pe a faapea o na e feagai feau ma galuega, ia ina i Texas i Amerika, lea ua toe 18 minute ta le valu le po, ia o lona uiga o le po le Aso Tofi ia i latou, a, ia, tatou, lea ua Aso Faraile, a o lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e tasi i le aoauli o le Aso Faraile, le aso 11, ia, o le masina o Aperila. Tasi ae faaeto le laulau. Timu maʻamaʻa fai malaga lo le pea. Pipii mau i le pou ma le susuga ia Fa'i Talo Iakopo, ia, i lenei vaega o tatou musika, ia, o lo o tuuina atu aua foi le faafofoga ma le maimoa mai i le tatou atunuu. Lea ua toe 14 minute ona ta lea o le itula e 1, ta le 1, ona toe faafofoga lea i le polokalame masani o le lalolagi o aso nei, ia, le afioga ia Lauano Atilaoa. Ae se i avatu lava le faasilasilaga nei ona e matau atu pei o taeao lea e faataunuuina ai le faamoemoe lea. Faasilasilaga mo le fonotaga a le aiga FAST i Wellingtone. E faasilasila atu i le paia ma le mamalu o le tatou aiga FAST i Wellingtone, o le a faataunuuina le tatou fonotaga i le Aso Toonai, aso 12 o Aperila, i le Hall, Cook Island, i Polilua. O le taimi amata o le 12 i le aoauli e oo atu i le 4 i le afiafi. Faamolemole, tauaao mai lau lesitala mo le tatou lava aiga FAST i Wellingtone pe a e fia auai i totonu o le fonotaga. Faamolemole, ua na o sui o le mafutaga ua resitalaina pe o le a lesitalaina foi i lea aso. O le a mafai ona auai ona e puipui Ona o puipuiga i le tele o tulaga ua tulai mai i lenei vaitau, o le resitala mo le tatou aiga FAST atoa i Samoa o le a toe faamautu atu se taimi. Faia ma le faaaloalo tele, sainia e le Taitaifono ma le Komiti Faafoe o le Aiga FAST i Wellingtone. Ia o taeao le faataunuuina le faamoemoe lea i le hall lea a Cook Island Hall lea ua silafia uma e tagata Porirua ia le vaega lena o lo o i ai le hall lena e amata i le 12 ia seia paia le 4 i le afiafi. Toe 13 minute ona ta lea o le itula e tasi, faatalofa atu i le susuga Lagavale Tito Faumuina, o lo o mafuta mai ia le tasi o atunuu malulu i le lalolagi o Alaska. Malo, faafetai tele lava le mafuta mai, o le a tatou me'i ai i musika seia paia le itula e tasi. Sifoga le laumua, ma le musika se filoi. Le faifai isi. Musika o malologa ma taumafataga o le aoauli, siufofoga o le laumua. Viviga o le afioaga o Iva ina ua toe 3 minute ona ta lea o le tasi, ia maea loa le tatou pese lea, ia mai lava pese le faifai isi, ia ona soo loa lea ma le polokalame o le lalolagi o aso nei. Ta le lua, ia ona tatou toe potopoto mai foi la ia tatou eva seia paia lava le itula e 5 i le afiafi a nanei. Ia i le polokalame mulimuli lea foi faatini, o le toe kuata i le 4, ona faafofoga lea i le toe faasalalauina o tala fou ma tala mai Samoa, ia ona tatou faaiu loa lea i le polokalame o le foi faatini i le itula e 4 seia paia le itula e 5. Lona uiga, maea loa le pese lea, sosoo loa ma le lalolagi o aso nei, ia i le afioga ia Lauano, ia ta le lua, ia ona tatou toe eva foi lea ma tatou talatalanoa i ni vaega ma faamanatu foi le faaiuga o le vaiaso, ia ma tatou fiafia atu ai lava foi, aua ne i se isi e foi lele faanoanoa lenei aso. O le aso Faraile lava ia, o le aso e tatau ona fiafia uma ai tatou, aua o lea ua tele ina maea galuega, ia ma uma galuega o lenei vaiaso. Ae a faapea o lena e te le fiafia i le aso Faraile, lona uiga, o se aso Faraile le aoga lenei aso Faraile ia te oe. Mea lena e foi lele na ona faamanatu atu, ia maua e tatou le fiafia i lenei aso, ia aua a tatou fiafia, e alu atu ai foi ma taeao ma le Aso Sa, o lo o maua pea e tatou le fiafia. Ia a faapea e te fia fusu i le aso, ia manao e sue sau paga, ia, Alu e foi lele sue sue i tagata foi lele le alolofa ia saupaga e aua te alu i tagata alolofa. Maea loa le pese lea, ona tapena loa le polokalame o le lalolagi aso nei, ia, toe faasalalauina e pei ona tapenaina e le Afioga ia Lauano Ati Laoa. Le fatu lena sa o te uiina Ua olu le toiloina Ua vaivai lo'u alofa Lenei ua e sola I le ea Na o oe lau manamea Tali mai ai sou alofa Ua faigata le pologa Pe ana e iloa mai oʻu loimata Talu ai le mafutaga Na e ioe mai ua lelei E avea oe ma oʻu sei. Tu atu pea ia ia te oe O le a sulu lau foe Tauina ia e iloa Lo'u faanoanoa Loimata lena o le alofa Ua mafatia lo'u nei ola La taua masaniga Ua faamutaina I le ea Na o oe lau manamea Tali mai ai sou alofa Ua faigata le pologa Pe ana e iloa mai oʻu loimata Talu ai le mafutaga Na e ioe mai ua lelei E avea oe ma oʻu sei. Ia, e fiafia lava i lenei foi vaega o le aso, matou te toe faatalofa ma faafeiloai atu ai i le mamalu o le tatou atunuu ma le aufaafofoga, aemaise o paaga masani o lenei polokalame o le lalolagi o aso nei, Ia, o se auaunaga o lo o faapea ona taumafai ai e otootoina atu ia nisi o mea o lo o tutupu ma aliali mai i lea itu ma lea itu o le lalolagi, ia aua lava le silafia ia o le mamalu o le aufaafofoga. Malo le lagi mama ma le soifua laulelei. Fiafia foi ou te faailoa atu o le Susuga ia Tasi Tuitolevaa, ia lea o lo o matou toalua i le tuuina atu o le tatou polokalame i lenei foi afiafi o le Aso Faraile le aso, ia o le aso 4 lenei o le masina o Aperila 2025. Malo lava le lagi e mama ma le soifua manuia. Faatalofa atu i mamalu uma foi o lo o faapea ona sila maimoa mai i so o se itu o le lalolagi, ia o lo o maua mai ai le malosi o lenei tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le laumua. Ae muamua ona faatalofa atu i le Susuga ia Tasi, malo alii le soifua manuia i lenei foi aso pi tau faaletonu mai uiga o le tau mo tatou i tulaga o le faamalumalu, ia ae ui o lea, e le o, o lo o tau feoloolo a. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Lauano, ia e moni lelei, ia e moi lava o lea e faamalumalu, ia ae o lo o fai foi ma toulu nai timu, toiga timu foi lele, e foi lele faalaofiagata lava. Ia ae malo lava le faamalosi aua le faaauauina o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Taumafai faamalo lava o lelei, ae masalo o lea o le a amata loa le tatou tala. O le tala muamua i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame e taulalata mai iā tatou i inei i le Pasefika. O le a talimalo ia atumotu o Uea ma Futuna i le faataitaiga faamiliteri a le Pasefika lea e taiulu ai le Malo o Falani ua faamoemoe e amata i le aso 22 o le masina lenei o Aperila. O lenei faataitaiga e faaigoaina i le gagana Peretania o le Southern Cross, ea, ma o se taimi muamua lenei i lona tala faasolopito ua faapea ona siitia atu ai e faagasolo ma faatino i gataifale atoa ma ogasami o Uea ma Futuna, o ni atumotu o lo o i lalo o pulega faateritori a le Malo tele o Falani. O le aso 22 la o le masina lenei o Aperila e oo atu i le aso 3 o Me, lea ua faatulagaina e faagasolo ai ia le faataitaiga lenei o le Southern Cross i gataifale o motu e pei ona taua o Uea ma Futuna. O le a auai ma aafia ai i lea faataitaiga tele ia fitafita ma vaegaau, atoa ai foi ma ofisa o leoleo ma isi atunuu o le Pasefika e i ai ia Fiti, o Papua New Guinea, o Tonga, ae faapea ai foi Niu Sila ma Ausetalia, ae e faauluulu pe taiulu i le fitafita ma le vaegaau a le Malo o Falani. E talu ona amata mai faataitaiga nei i le tausaga e 2002, e tailua tausaga ma faia i atumotu o New Caledonia, o lo o i lalo foi o pulega a le Malo o Falani. Pei ona silafia o New Caledonia, o se tasi lenei o kolone tele o le Malo o Falani i totonu o le Vasa Pasefika. E le gata ina tele atu ona laueleele nai lo tatou i Samoa, ia, ma le tele lava foi o isi atunuu o le Pasefika. Ae, o New Caledonia, o ni atumotu e tele le tamaoaiga e maua mai i ona laufanua. Ae o ni atumotu foi e matua matagofie tele ona sami ma ona matafaga, e tumutumu i ai turisi ma tagata o isi atunuu i fafo, fiafia e asiasi ma tafafao atu i ai. Na faailoa mai i le vaiaso ua mavae e faapea, ua mafua ona siitia atu le faataitaiga o lenei tausaga e faia i ina i Uea ma Futuna, ona o lea lava e le i toe foi i se tulaga lelei atoatoa ia le aai o Noumea, o le laumua lea o New Caledonia, talu mai vevesi foi nei ma fetauaiga na tutupu mai ai le tausaga ua mavae, lea sa iloga ona faaleagaina ai le tele o mea aoga, aemaise le tamaoaiga o Niu Kaletonia. E pei ona silafia na maliliu ai ia faalavelave tagata e 14 ae manunua ai le faitaufia selau o isi, ia ma e oo mai lava la i le taimi lenei, o lo o tau faia pea galuega e faalelei ai mea ia na faaleagaina ai ma aafia i ia vevesi ma faaletonu e pei ona tatou molimauina i lena tausaga. Ae se i taatia ai la i i le faataitaiga e pei ona taua faaigoaina o le Southern Cross, ae o le a se i toe oo i ai se faamatalaga i se taimi. Ae manatu le polokalame, atonu o se avanoa taua foi lenei e tatou te talanoaina ai ia atumotu nei e faaigoaina pe taua o Uea ma Futuna. Aua ou te talitonu o le toatele lava o si o tatou atunuu e le silafia lelei ia nei foi atumotu aemaise lo latou talaaga. Ou te taofi e aoga foi le tatou manino ma malamalama lelei i ai i nei atumotu o le Pasefika, aemaise ona o atumotu nei e tuaoi ma lo tatou atunuu i Samoa i le itulagi i sisifo. Ia, po o se isi faaupuga, o lo tatou tuaoi lea i le itulagi i sisifo. Se faataitaiga, pe ana faapea e soo eleele e leai se sami, o lona uiga, e tea loa ia Papa Mamao ma Falealupo, Tufutafoe ma Neiafu, ona tuli loa lea o le alatele agai i le motu nei ia po o atumotu nei o Uea ma Futuna i le itulagi i sisifo o Samoa. Ou te manatu foi e i ai o tatou sootaga ma tagata o ia atumotu, auā o latou o tagata Polenisia e pei a o tatou. Mo le silafia, o atumotu nei e pei ona faaigoaina ai o Uea ma Futuna, o ni atumotu o le Pasefika ua i lalo o pulega a le Malo tele o Falani. E tolu ia motu autū o Uea ma Futuna, o Wallis po o Uea, o le isi motu o Futuna, a o le isi motu taufeoloolo le tele e igoa o Alofi. Ia, ma o ia motu e tupuga mai i ni mauga mū, volcanic islands, ma e i ai foi ma nai isi motu e laiti ifo, ia, lea e taua ma tuufaatasi ona taua lea o Uea ma Futuna, po o Wallis and Futuna. E vaevaeina la atumotu nei i vaega e lua, o motu ia e taua o Wallis Islands po o Uvea, e i le itulagi i Matu i Sasae, a o motu e taua o le Horn Islands po o atumotu o Futuna, e i le itulagi i Saute i Sisifo. Ia, ma o ia atumotu e le gata ina taoto i le itulagi i Sisifo, ae faapea ai foi ma le itulagi i Saute o le Kelope. O eleele uma o motu nei o Uea ma Futuna pe a tuufaatasi, e maua ai le aofaiga e 142.42 kilomita faatafa o square kilometres. Ia, po o lona uiga i le fua masani foi e tatou, pe tusa lea o le 54.99 maila faatafa po o square miles. E pei o le aofaiga lea o laueleele o ia atumotu. O le mauga lea e faaigoaina o Mount Puke, o le tumutumu aupito i maualuga lea o ia atumotu o lo o i le motu o Futuna. O lona maualuga e 524 mita, ia po o le 1719 futu. Ia, o lona uiga e fai lava si maualuga o le mauga lenei o Puke. O le fua faatusatusa i ai i le mea tonu o i ai nei atumotu i le faafanua, pe tusa lea o le 1/3 o le mamao i le va lea o Hawaii ma Niu Sila nei. Ioe, o lona uiga pe o le 1/3 ia i se fua faalemafaufau i le va o Hawaii ma Niu Sila, ia o lo o i ai ia Uea ma Futuna. E i le itulagi i sisifo o Samoa, ae e i le itulagi Matu Sisifo o Fiti, a o Saute o atumotu o Tokelau. E tolu ni vaega tetele tau i le pulega e taua i le gagana Peretania o Municipal Councils ua vaevaeina i ai atumotu nei, e faaigoaina la ia pulega o Alo, Sigave ma Uvea. O Uvea la e i le motu o Wallis, ia, po o Uea e pei ona taua ma lausilafia ai e tatou. Ua vaevaeina la le pulega lenei o Uvea i ni itumalo se tolu, o Hihifo, Hahake ma Muʻa. A o isi pulega e lua, o Sigave ma Alo e i le motu o Futuna. O le laumua o atumotu nei, o le aai e igoa o Matautu, lea e i le itumalo o Hahake i le motu o Uea. O le taulaga foi lenā ma le ogatotonu o fefaatauaiga ma le atinae o pisinisi ma isi tulaga uma o atumotu nei. Ma o Matautu foi o se tasi lea o taulaga autū o Uea ma Futuna. O le mamao o le va o Uea ma Futuna pe tusa ma le 260 kilomita. O le umi lea o le vainuu e va ai atumotu nei o Wallis ma Futuna. E lavelave le talaaga o atumotu nei o Uea ma Futuna ae foliga mai malosi tele ai aafiaga o le Malo o Falani i tausaga e tele ua mavae. Na amata i le taimi o misionale po o le au faailotu mai Falani na o latou afea nei motu i le talaiina o le talalelei, ia ona sosoo mai ai lea ma pulega faakolone seia faasolosolo mai ai a e oo mai i ona po nei. O lo o faamauina e faapea o tagata folau mai Holani faapea ma Peretania, o latou ia na o latou mua'i mauaina pe discover-ina ia atumotu nei o le Pasefika i Uea faapea ma Futuna. Peitai e emo ane le ata, ua faasilasila aloaia e le Malo Falani i le tausaga e 1842 le avea o ia atumotu ma motu ua i lalo o lana tausiga, seia oo mai ai i le tausaga e 1886 ma le 1888 lea na aloaia ai loa ona tausia atumotu nei e le Malo o Falani, ia pe ua latou pulea loa. O Uea ma Futuna o ni atumotu e matuā mamalu a latou pulega faaleaganuu. E i ai ia ona tupu ma ona taitai faaleaganuu, aemaise o lona soifuaga faaleaganuu. Tele foi ana tu ma agaifanua, aemaise o faafiafiaga, ma o se atumotu po o se atunuu e mafuli ma malosi tele ai le Ekalesia Katoliko. Ae e pei ona taua muamua, a o le i oo mai i le tausaga e 1961, sa avea ia Uea ma Futuna ma atumotu i lalo o le puipuiga a le Malo o Falani. Ona sosoo ai lea o le avea ma kolone o Falani, ae sa pule pe vaai mai sa pulea mai i Niu Kaletonia. A o le tausaga e 1961 la lea na see ane ai loa ma avea ma territory i fafo o le Malo tele o Falani seia oo mai i le 2003, lea na avea ai loa ma vaega o Falani i atunuu i fafo e oo mai lava i le taimi nei. O le faitau aofai o tagata o ia atumotu i le faitauga lata mai nei, pe tusa lea ma le 12,000 le aofaiga o ona tagata. Ae o le aofai o tagata o Uea ma Futuna ua nonofo nei i totonu o New Caledonia po o Niu Kaletonia e oo atu i le 30,000. Ia, o lona uiga e foliga mai o le tele lava o le atunuu ua le o toe nonofo ai o, a o lea ua malaga ane, ia, sailiili manuia foi i New Caledonia. Ia, ae se i vavae foi i lenei taimi, ia ona toe faaauau atu ai lea o le tatou tala, ae usi pea le faafofoga. ona toe soosoo atu ai lea o le tatou faamatalaga i atumotu nei o Uea ma Futuna, o atumotu o lo o tuaoi ma Samoa i le itulagi i sisifo. O tagata o Uea ma Futuna e tupuga mai tagata Polenesia pei a o tatou o Samoa. Ma e o lo latou tulaga aloaia i le lalolagi i le taimi nei, o latou o tagatanuu, ia po o sitiseni o le Malo o Falani. Ua i ai le aiatatau i tagata o Uea ma Futuna e nonofo mau ai ma faamautū i so o se vaega lava o Falani. E agavaa foi i latou e palota i faiga palota faalotoifale, atoa ai ma faiga palota tetele a le Malo o Falani. O le Pelesitene o le Malo o Falani, o le ao lea o le Malo o Uea ma Futuna. E tali foliga i le tulaga lea o lo o i ai tatou o le Tupu o Peretania po o le Tupu Tamaitai Peretania o le ao lea o le Malo o Niu Sila. E i ai ia le sui aloaia o le Pelesitene e taua o le Prefect e i ai i totonu o Uea ma Futuna. O le taimi nei, o lo o umia lea tofiga i le tagata e suafa ia Herve Jonathan. O le tofiga lenei o le Prefect o Uea ma Futuna, e, o le faauluuluga lea o le faigamalo a atumotu nei e lua, Uea ma Futuna. Peitai, e ui ina pulea ma faafoeina e le Prefect ia vaega uma tau i le pulega o le faigamalo, ae e le oo lona malosi po o lona paoa faataitai o le Malo i mataupu e aafia ai le aganuu ma tu a tagata o Uea ma Futuna. E toatasi le sui o Uea ma Futuna e i totonu o le Senate o le Malo tele o Falani. E faapena foi ona tasi ia le isi o latou sui e i ai i totonu o le Fono Faitulafono po o le National Assembly a le Malo o Falani i Pale. Ae o totonu o Uea ma Futuna lava ia, e i ai lana fono faitulafono, taua i le gagana Peretania o le Territorial Assembly, e toa-20 le aofai o ona sui filifilia i faiga palota e tai 5 tausaga ma faia. Ma o le fono lenei e feagai tonu ma mataupu tau i le atinae lautele faapea le tamaoaiga o tagata o Uea ma Futuna. Ma o mataupu uma e pasia mai e le Fono Faitulafono e manaomia ona faamaonia e le Taitai ia pe o le Prefect ina ia pasia ai ma avea ma Tulafono. O vaega tetele e tolu tau i le pulega, po o Municipal Councils e pei ona taua muamua, o Uvea i le motu o Uea, ma Alo ma Sigave i le motu o Futuna, na faavaeina e fuafua i pulega faaleaganuu a ia atu motu. Ma e tofu lava le vaega ma le latou tupu, atoa foi ma latou budget po o le vaegatupe mo a latou galuega faatino. E tali foliga i pulega faalotoifale ia i ai tatou i inei i Niu Sila e taua o City Councils. I lalo o aiaiga o le faavae i le tausaga 1961 a le Malo Falani, na ioe ma malie ai le Malo Falani e faaauau ona i ai pulega faatupu faaleaganuu e tasi i le motu o Uea ae lua ia tupu i le motu o Futuna. Ma o ia pulega o lo o tutusa ai le aiatatau faaleaganuu a tagata o nei atumotu ma le tulaga aoao o le Tulafono a le Malo o Falani. Pei la ona maua mai, ia o lo o faaauau pea ona i ai ia tu ma aganuu nei o pulega faaleaganuu a Uea ma Futuna i ona tupu ia ma ona matai. O tupu uma o pulega faaleaganuu nei e tolu o Uvea ma Futuna e maua o latou totogi mai le Malo o Falani. O aiga tupu o pulega taitasi nei, o latou ia e filifilia le tagata e nofoia le nofoalii o le tupu mai lea taimi i lea taimi. E i ai ia le tofi Palemia e fesoasoani i le tupu ma lana aufono o matai o le nuu ma le itumalo. O le tiute fai o le tupu o le tausia lea o eleele ma fanua o le vaega o lo o i lalo o lana pulega. O ia foi e feagai ma le foia ma le faafilemuina o ni vevesi ma ni feeseeseaiga e ono tulai mai i le va o tagata, aemaise o le tupu e feagai ma le tausiga o le lotu ma le Ekalesia ma polokalame ma sauniga uma faaleaganuu. O poutū e tolu e faalagolago i ai le soifuaga o tagata o Uea ma Futuna, o ana tū ma ana aganuu, ia e faamalosia ma tausia e ona tupu ma ona pulega. O lona lua, o le Ekalesia Katoliko, ma lona tolu, o le Malo tele o Falani. E pei o vaega autū ia e faalagolago i ai le soifuaga o tagata uma o Uea ma Futuna. E ui ina atagia mai i lenei vaitaimi le manatu o nisi pe le ua tatau ona faamatuu mai e le Malo o Falani ia nisi saolotoga i le Fono Faitulafono a Uea ma Futuna, aemaise o mataupu ia e patino lava i ona tagata. O atumotu o Uea ma Futuna, o se sui auai o le mafutaga a Malo o le Pasefika, lea e taua o le South Pacific Community po o le SPC, e faapea foi ona avea ma sui auai o le Faaputugatupe o le Atinae o le Pasefika, le Pacific Island Development Fund, aemaise o le Faalapotopotoga o le Atinae o Turisi a le Pasefika ma le Polokalame o le Puipuiga o le Siosiomaga, po o le Ofisa Faalapotopotoga lea e faaigoaina o le SPREP, o lo o i ai ia lona ofisa autu i Vailima i Samoa. Ma na amata mai i le tausaga e 2018 ona avea ia Uea ma Futuna ma sui lagolago o le faalapotopotoga foi lenei o le Fono a Taitai o le Pasefika, le Pacific Island Forum. O le tele lava la o mataupu tau i le va i fafo o motu nei o Uea ma Futuna e aafia ai sootaga ma isi territory o Falani i totonu o le Pasefika, e pei la o New Caledonia, faapea ai ma Tahiti po o Falani Polenesia, French Polynesia. O le tausaga e 2003, lea na saini ai se feagaiga i le va o Uea ma Futuna ma New Caledonia, e puipuia ma faatonutonuina ai le va fealoaloai o itu e lua. O lo o aiaia ai i lea feagaiga le tatau lea iā Niu Kaletonia faapea ai foi ma le Malo o Falani ona lagolagoina malosi le atinae o le tamaoaiga o Uea ma Futuna, aemaise le maua o avanoa mo galuega faapea auaunaga lautele ma auaunaga tau le soifua maloloina mo ona tagata. O le Ofisa o le Konesula o le Malo o Ausetalia i totonu o le aai o Noumea, le laumua lea o New Caledonia, o lo o aofia foi i lana galuega i le tausiga ma le vaaiga o le va fealoai i atumotu nei o Uea ma Futuna. Ona o le maualalo o le tulaga o le atinae o Uea ma Futuna, ona pau ia o atumotu o le Pasefika i lalo o pulega a Falani e agavaa mo fesoasoani a le polokalame fesoasoani po o le AID a le Malo o Ausetalia. O lenei fesoasoani a Ausetalia e pei ona auala mai i le ofisa o lona konesula i Noumea, o lo o maua ai e tagata o Uea ma Futuna ia ni avanoa faasikolasipi e aooga ai, ia atoa ai foi ma isi fesoasoani tuusao mo tagata o nei atumotu. Faailoa mai foi i se lipoti a le Malo o Ausetalia, o lo o lata mai nei ona latou faatupeina ni polokalame tau aoaoga ae faapea tulaga faaleaganuu aemaise ni galuega e faaleleia ai le suāwai taumafa ma le tali atu i le taimi e tulai mai ai ni faalavelave faafuasei, ae le gata i lea o ni polokalame faapitoa mo tagata e le atoatoa le malosi i atumotu nei o Uea ma Futuna. O le vaitaimi o le faamai Koviti-19 sa iloga ona tele ma tele ai le fesoasoani a le Malo o Ausetalia sa tuuina atu mo ia atumotu e auala i vailaau, e pei ona togafitia ai ia ia faamai. O le tausaga e 1999 lea na amata ai ona maua e tagata o Uea ma Futuna ia avanoa faasikolasipi a le Malo o Ausetalia. Ma e oo mai i le taimi nei, ua toa-15 le aofaiga o i latou ua faamanuiaina ai i ia avanoa faaleaoaoga. Ma o nai tausaga ua tuanai atu, sa malaga ane ai ni faiaoga mai Ausetalia e galulue ai i totonu o Uea ma Futuna i le aoaoina lea o le gagana Peretania i totonu o aoga. Pei ona silafia, ea, e pei o le gagana Falani e autū i ai le gagana e, e, e lua ma le gagana masani a tagata o Uea ma Futuna. A o lea la, ua fesoasoani Ausetalia e aoaoina ai ia le gagana Peretania. Ia, na faaalia foi, e faapea o Ausetalia o lona fitu lea o atunuu i fafo e aupito i tele ia le tulaga o ana fefaatauaiga i le va ma motu nei o Uea ma Futuna. O le faasologa i le tulaga e pei ona faaalia mai e muamua ia Falani, soo atu ai Singapore, New Caledonia, o le Iuni o Malo Europa, Fiti, ia faapea ai ma Niu Sila. O le tausaga e 2018, pe tusa o le 4.85 miliona tālā le tau o oloa a Ausetalia sa faatauina atu i totonu o Uea ma Futuna. O ia atu motu, e tau leai ni ana oloa e faatauina atu i maketi i fafo. E matele lava i taumafa mai le sami po o seafood, ia ae faapea ai foi a latou mea taulima atoa ma laei faaleaganuu ia ma ni ata. O Iulai o le tausaga e 2011, na malaga ane ai i le aai o Matautu i le motu o Uea le Failautusi Faa-Palemene mo mataupu tau i le Pasefika a le Malo o Falani, o le alii e igoa ia Richard Marles, mo se sauniga na fai ai faamanatuina ai le 50 o tausaga talu ona i ai le faavae o atumotu nei o Uea ma Futuna. Ia, e pei o sina faamatalaga puupuu lea e tusa ai o ia atumotu o lo o tuaoi ma lo tatou atunuu i Samoa. Ia, ae pei e seasea lava foi ona tatou faalogo i ai i nei ona po, ma foliga mai ai o ni atumotu e taumamao ese ma tatou. Ia, ae leai, e pei ona ou taua, e le mamao lava i sisifo o Falealupo, ia, pe a e malaga i ai i le vaalele. Ia, ae se i vavae foi foe, ia ona toe faaauau atu ai lea o le tatou polokalame. Ia, ae e pei ona taua i le amataga, o le faataitaiga faa-military a le Pasefika, lea ua faaigoaina o le Southern Cross, e taiulu ai le Malo o Falani, ua siitia atu i lenei tausaga e talimalo ai Uea ma Futuna mo le taimi muamua talu ona amata lea faaaliga po o lea faataitaiga i le tausaga e 2002. O le mafuaaga, ona o le tele o le afaina o le aai o Noumea, le laumua lea o Niu Kaletonia, lea e masani ona talimalo ai i ia faataitaiga, ona o fetauaiga ma vevesi faalotoifale ia sa tulai mai ai i le tausaga ua mavae, e le gata ina tele mea aoga na faatamaia ai, ae na maliliu ai tagata e 14, manunua le isi faitau fia selau, ma matuā faaleagaina ai lava ma le tamaoaiga o New Caledonia, lea sa fuafuaina e sili atu i le 2.2 piliona pauni le tau aofa'i o mea sa faaleagaina ai. Ae o le faataitaiga lenei e pei ona faaigoaina o le Southern Cross, ia atonu po o le Koluse i Saute i lona faaliliuina i le tatou gagana. O lona agaga ma le faamoemoe autu, ina ia mafai ona galulue faatasi vaegaau ma fitafita eseese a Malo nei o le Pasefika i lalo o se taitaiga sosoo faatasi, i le faatinoina lea faatasi o ni galuega laveai i le taimi e tulai mai ai se faalavelave faafuasei e aafia ai se atunuu, ia po o ni faafitauli foi ma ni faalavelave tau i upufai o Malo e aafia ai se atunuu o le Pasefika. O le agaga ma le taualuga autu lea o lenei faataitaiga. E fuafua lelei ma faataatia ia se ata faataitai e faatinoina i ia ituaiga o faataitaiga e aafia ai le military po o fitafita a atunuu uma o lo o auai. Ma o lenei tausaga ua avea ma fai atu i Uea ma Futuna ia le Koluse i Saute ma mea ua mautinoa ai le matuā tū lalata atu i ogasami ma gataifale o Samoa ma Fiti o lea faataitaiga. O le amataga o le masina na tea nei o Mati, sa fai ai i Noumea se feiloaiga tele sa tali malo ai le fitafita a le Malo o Falani o lo o faamautu ai i Niu Kaletonia. Ma e na auai sui mai le fitafita a isi Malo o lo o aafia i le faataitaiga lenei. Sa talanoaina ai lipoti mai ni asiasiga na faia i Uea ma Futuna i se vaega o tapenaga mo le faataitaiga o le Koluse i Saute 2025. Na faamaonia ai i lea fonotaga a le Koluse i Saute i Uea ma Futuna, o le a faapitoa i galuega fesoasoani ma galuega laveai i taimi o faalavelave faafuasei, ia ma e le gata ina aafia ai le vaegaau a le Malo o Falani, ae faapea ai foi ma sui mai isi atunuu e 19. Ua fuafuaina e oo atu i le 2,000 le aofai o fitafita o le a aafia ai. Vaiaso na tea nei, sa toe asia ai foi Uea ma Futuna e nisi o alii ofisa o le fitafita a Falani mai New Caledonia mo le faamautuina o tapenaga mo le faataitaiga lenei e amata i le aso 22 o Aperila e oo atu i le aso 3 o Me. O le faataitaiga o le tausaga e 2023 na faia lea i Niu Kaletonia e tusa e 18 le aofai o atunuu o le Pasefika sa aafia ai. O lea ua faailoa mai e faapea o le faataitaiga o lenei tausaga o le a faamautu ane i Amelika Samoa, i Pago Pago, ia le fitafita a le Malo tele o Amelika e faapea ona faafoe mai ai ia a latou vaega o le faataitaiga lenei. O le a faataitai ai le faiga e faatonutonu mai ai ia ni gaoioiga faafitafita i se mamao e tusa ma le 2,000 kilomita. Ae mo le vaegaau a le Malo o Falani, o le latou nofoaga tutotonu o le a faamautu ane i latou uma i Niu Kaletonia. Sa faailoa mai e le taitai au o le fitafita a Falani, o le alii e igoa ia Colonel Frederick Bourgeois, o le ituaiga o faiga faapenei sa moomia talu ai nei i galuega fesoasoani ma galuega laveai ia sa faia ina ua afaina ma aafia ia le aai o Port Vila, le laumua lea o Vanuatu, i se mafuie malosi i le masina o Tesema o le 2024. Taua e le Alii Taitai Au, na galulue faatasi ai le militeri ma faalapotopotoga fesoasoani e pei o le Koluse Mumu, i le auina atu lea o uta o fesoasoani ma isi mea sa manaomia. Ma na ia taua, o faalapotopotoga foi ia o le a aafia foi i le taimi o le faataitaiga lenei o le Southern Cross e pei ona faatulagaina nei. Tele vaega o lenei faataitaiga, ae pei o le vaega muamua e aafia ai le agai lea o le fitafita e faamautu le saogalemu o le malae vaalele ina ia mafai ona tu laueleele ifo i ai e aunoa ma se faafitauli ia vaalele lapopoa. Taua e le Taitai Au o Bourgeois, o lea vaega o le a aofia ai fitafita o le a faaaoga ia palasuti e feosofi ifo ai i lalo, atoa ai foi ma nisi o mea faigaluega ma oloa o le a auina ifo ai. O isi vaega e sosoa ai o le fesoasoani lea mo tagata lautele e aofia ai galuega o le saogalemu, o masini e. e aofia ai taavale fuimu ae taualuga i le faataitaiga o le aveesea mai o tagata mai fale ma nuu o lo o i ai. Ma o nei faataitaiga e tusa o le faaaliga mai le taitaiau o Bourgeois, o le a faatino e vaega e i le va o le tai 250 agai i le 300 le aofaiga o fitafita mai le aofaiga lenei e 2000 e pei ona fuafua o le a aafia ma auai i le faataitaiga o lenei tausaga. O le faataitaiga nei faamiliteri po o faataitaiga nei i faiga faafitafita e faaigoa e nisi e pei o ni taaloga faafoliga i se taua po o war games i le gagana Peretania e faataitai ai ia gaoioiga eseese e tatau ona faia i le taimi e tupu ai se taua ina ia oo i lea taimi ae o lo o lava sauni ma tapena lelei le vaegaau a Toma Fitafita e faapea ona faatino ma faaaoga lo latou tomai e pei ona maua mai i ia faataitaiga. O nei foi onopō ua faapipii atu i ai i faataitaiga nei ma galuega ia o galuega fesoasoani ma galuega laveai i le taimi e tutupu mai ai ni faalavelave matuia o le natura, e pei la o ni mafuie ma ni galu lolo, ia po o ni afā foi ma ni lologa mamafa, po o ni afi e mū ai le togavao ma faapea ona lamatia ai ia le saogalemu ma le soifua o tagata. O le polokalame atoa la lenei o faataitaiga faafitafita ua faaigoaina o le Southern Cross, o se faamaoniga lea o le matuā telē o le aafia o le Malo o Falani i lo tatou itulagi o le Pasefika. Aua e pei lava ona silafia, e le gata i atu motu laiti nei ua avea ma territory o Falani o Uea ma Futuna, ae faapena ai foi ona matuā mausalī ia pulega a le Malo o Falani i atu motu tetele o le Pasefika e pei la o Niu Kaletonia atoa ai ma Tahiti, lea e taua i le gagana Peretania o French Polynesia. E le gata i lea, ae o lo o i ai foi ona sootaga, sootaga lea o le Malo o Falani ma le atunuu o Vanuatu, lea foi sa umi se taimi o i lalo o pulega faakolone soofaatasi a le Malo o Falani ma le Malo Peretania i le tele o tausaga ua mavae, a o taua ia ia atu motu o le atu Niu Eperiti po o le New Hebrides, a o le i tutoatasi ma faaigoa ai iā Vanuatu e oo mai i ona pō nei. O nei foi ona pō ma le mau vevesi ua tulai mai i le tulaga o le va fealoaloai o Malo tetele ma le tosina mai o Malo mai fafo e fia ulufale mai ma aafia i le atinae ma le soifuaga o atumotu o le Pasefika, ua tulai mai ai ma isi foi faafitauli e pei ona tatou molimauina i lenei vaitaimi i foliga faatauvaga ia ua alili mai i le va o atunuu malolosi o le itulagi sisifo po o le West, lea e taiulu ai le United States o Amerika, ma atunuu o le itulagi sasae ia e taiulu ai le Malo tele o Saina faapea ma Lusia. Atonu e mafai ona tatou faapea ifo, e aoga ma lelei faataitaiga e pei o le Southern Cross o lo o taitaia nei e le Malo o Falani, atonu e saunia ma tapena lelei ai ia le fitafita ma le vaegaau a le Pasefika i le taimi e ono tupu mai ai se vevesi ma se feeseeseaiga tele faamiliteri i lo tatou itulagi lenei o le Pasefika. O se mea ou te mautinoa, e leai lava se isi o tatou e fia vaai i ai pe manao e tupu mai o se taua lea i le Pasefika. Ae tatou talosia o ia tulaga e na ona faafua ae le aliali mai i lo tatou vaitaimi. Ia ae usi pea lau faafofoga. I le isi la vaega o le tatou tala, O le vaiaso nei lea sa faailoa mai ai aloaia e le Pelesitene o le Malo Tele o Amerika iā Donald Trump, o le a faia e le United States se lafoga i oloa uma mai atunuu i fafo o lo o faaulufale atu i totonu o maketi o Amerika. Ma o atunuu uma lava o lo o i ai foi a latou lafoga i luga o le tau o oloa a Amerika o lo o faaulufale atu i ai, o le a faamamalu ai ia le lafoga fou lenei a le Malo o le United States. O le faaaliga manino mai le Alii Pelesitene, o le lafoga lenei e lavea uma ai so o se atunuu o lo o faia foi ni a latou lafoga i luga o le tau o oloa mai isi atunuu i fafo o lo o faaulufale atu i ai. Ma e sa taua faapitoa ai e Donald Trump ia Niu Sila nei, lea e faapea o lo o i ai ia lana lafoga e 20% i luga o oloa mai Amerika o lo o faaulufale mai i ai i totonu o Niu Sila. E manino mai i fuafuaga nei a le Malo Amerika, o so o se atunuu lava o le lalolagi o le a faapea ona aafia i le latou lafoga lenei po o le tiute i luga o le tau o oloa mai ia atunuu o lo o faaulufaleina atu i maketi o le United States. Peitai la o fuainumera ma le fua o le maualuga o ia lafoga e foliga mai o lo o eseese ma fenumiai i le maitau atu i ai, aemaise i latou e feagai ma le faavasegaina o ia vaega. O se faataitaiga, o le atunuu o Vietnam. Taimi nei e 90% le tiute o lo o totogi mo oloa mai Amerika e faaulufale atu i Vietnam. Ae o lea ua manao ia Trump e fai e Amerika se lafoga e tusa ma le 46% i oloa uma mai Vietnam e ulufale atu i totonu o le United States. E pei e atagia mai ai, o le manao o le Alii Pelesitene ma le Malo Amerika, ina ia talanoa i tu e lua ma faia ia se lafoga e maualalo ifo mo laua uma. Ae mo oloa a Niu Sila o lo o faatau atu i maketi o Amerika, e le o manino lelei mai pe mafua i se a ona 20% e maualuga ai le lafoga o le a faia. O lo o i ai masalosaloga pe atonu o se tuufaatasiga lea ma le tiute masani foi po o le lafoga lenei e taua o le GST, o le lafoga o oloa ma galuega, ma le tiute masani o oloa. Na faaalia mai e se sui o le Matagaluega e Feagai ma Fefaatauaiga ma Atunuu i Fafo a le Malo o Niu Sila, e pau le tulaga e tau mafanafana ai ona e maitau atu i fuainumera ia ua faailoa aloaia mai e le Malo o Amerika e aupito i maualalo ia le fua o le lafoga lea o le a faia i oloa mai Niu Sila nei nai lo isi atunuu o le lalolagi. Ae o lafoga nei a Donald Trump ma le faigamalo a Amerika, e manatu le au atamamai mataupu tau le tamaoaiga, o le a tele le afaina ai o le tamaoaiga atoa ma fefaatauaiga faalevā o Malo. Taua e le alii e igoa ia John Balinkle o le kamupani a le Sense Partners, o lafoga e pei ona faailoa mai e le United States o lo o feoloolo mo tatou i Niu Sila nei, pe a faatusa i isi atunuu o lo o tauvā ma oloa a Niu Sila i maketi i totonu o Amerika. Peitai, o lo o i ai atugaluga o i latou nei, ona o aafiaga o lenei tulaga i le tamaoaiga o le lalolagi, auā o i inā e fua i ai ia le tulaga moomia mai fafo o oloa gaosi a Niu Sila. Taua foi e Balinkle, o le umi e faamamalu ai ia se lafoga faapenei i le tau o oloa a le United States e ono telegese ai i le tulaga manaomia o oloa i le tulaga aoao o maketi o le lalolagi. Ma o lea tulaga, e mautinoa le matuā afaina ai o tupe maua mai oloa e faatauina atu i maketi i fafo. O le taimi nei e tusa ma le 14.6 piliona tālā ia le tau aofa'i o oloa a Niu Sila o lo o faatauina atu i maketi o Amerika i le tausaga. E faatusa lea i le 11.6 piliona tālā o le tau ia o oloa mai Amerika o lo o faatauina mai e Niu Sila i le tausaga e tasi. Ia o lona uiga pe a fua i ai i ia fuainumera e tusa ma le $3 piliona ia le tupe faasili po o le tupe mamā, ia po o le surplus e maua e Niu Sila i le tausaga mai ana fefaatauaiga ma Amerika. Ia, po o se isi faaupuga, e sili atu ona tele tupe a Niu Sila o lo o maua mai i le faatauina atu o ona oloa i le United States nai lo le tupe o lo o maua e Amerika mai ana oloa o lo o faatauina mai e Niu Sila. O se aofaiga pe tusa o le 20%. O le saunoaga la a le Alii Pelesitene o Trump i le Fale Paepae i Washington i le Aso Tofi, na ia faaigoaina ai ia lea aso o le aso o le saolotoga, ioe, le faa-Peretania o le Liberation Day, ia pe faasaoloto ai mea tau fefaatauaiga a Amerika ma le lalolagi. Masalo o le tatou lipoti mulimuli tasi ona o le tatou taimi, ua tele ia taimi e talanoaina ai i le tatou polokalame lenei le faalapotopotoga faa-military foi lenei e taua o le NATO, le North Atlantic Treaty Organization. E pei ona silafia, o lenei faalapotopotoga na faavaeina faapitoa aua ia le puipuiga o le saogalemu ma le tulaga tumaoti o Malo ma atunuu o Europa. O le vaiaso na tuanai atu nei lea na fai ai se lapataiga malosi mai le faalapotopotoga lenei o le NATO e faasaga i le Pelesitene o Lusia o Vladimir Putin, ma e sa tautino atu i ai i le Taitai o le Malo Lusia, o le a matua ogaoga ma mamafa se tali atu a le NATO iā Lusia pe afai ae osofaia e Lusia ma ana fitafita ia le atunuu o Polani, ia po o se isi o sui auai o le faalapotopotoga lenei a le NATO. O lenei lapataiga sa faia e le taitaiau o lo o ulu i ai le faalapotopotoga lenei o le NATO i le aai o Warsaw, lea na ia taua ai e tatau ia Vladimir Putin ma le Malo o Lusia ona mautinoa o so o se tasi po o so o se atunuu e fia osofaia le faalapotopotoga a le NATO o le a feagai ma le malosi atoatoa o le militeri a le faalapotopotoga. O ia saunoaga a le Alii Taitai o le NATO, o Rutte, sa tuuina mai i se feiloaiga ma le au tusitala sa auai faatasi ma le Palemia o le Malo o Polani o le Alii o Donald Tusk. Ua sosoo ia saunoaga mai Taitai o le NATO ma le Taitai o le Malo o Polani ma ni lipoti ua atagia ai le faapopoleina lea o nisi o Malo o lo o avea ma sui auai o le NATO aemaise i le itu i sasae o Europa e aofia ai Polani ma atunuu ia e taua o Baltic countries, i le ono afaina atu ai o latou laueleele i fuafuaga e pei ona manao ai Lusia e talanoa i le sailiga o se filemu i le la taua o lo o fai ma le atunuu o Ukraine. Ia, pei o nai tala na ua mafai foi ona tuufaatasia ma faamaopoopo, ia, aua lenei faaopoopoga o le tatou polokalame i lenei vaiaso. Ia, faafetai fesoasoani mai tasi, ia, ae malo, malo atu foi i le mamalu o lau faafofoga. Manatu o le a faapau mai ai i i ia le tatou polokalame mo lenei vaiaso, seia aulia foi ia le taimi e tasi i le vaiaso fou. Ia, ae faafetai mo le matou avanoa tasi, ae faasoifua ia manuia le faaiuga o le vaiaso. Fofoga o le laumua. You're Siufofoga le Laumua i Wellington ma lana tautua faaauau pea o lea ua 5 minute ua tea nei le itula e 2. Ia, toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu, ia e le gata i totonu o aiga aemaise foi totonu o lau galuega o lo o e mafuta mai ai, o luga foi o upega tafailagi o lo o maimoa ma tapuai mai ai ma faafofoga mai ai le tatou atunuu i lenei taimi, ia toe faamalo atu i lenei taimi. Ia, o lena ua faafofoga le atunuu i le tatou polokalame e pei ona tapenaina e le Afioga ia Lauano Atilawa, ia, mo lenei foi vaiaso. Ia, toe maua le faaopoopoga i le vaiaso fou i le itula e 1 i le Aso Faraile i le taimi masani. Ia, ae o lea pei ona faailoa atu, ia, analeila e le i amataina le tatou polokalame Talo le Lua, ia, ona tatou mafuta foi lea, ia se i paila foi le itula e 5 i le afiafi a nanei. O lona uiga, o lea o le a amata le tatou mafutaga mafanafana, o se mafutaga fiafia, o se mafutaga feoeoea'i, o se mafutaga faasoaai, fefaasoaai i lenei taimi, ia, o se mafutaga foi e maua ai ni mea aoga i le tatou mafutaga lea la tatou i ai i lenei taimi, ia, ae laualuga o nei mea uma ma le tatou tautua o lenei aso, maua e tatou le saogalemu muamua, ia, ma le le soifua maloloina, ia, aemaise foi o le mafutaga fiafia i lenei aso. Toe faamalo atu lenei taimi, masalo o lea ua tea le 2, lona uiga o le ta o le 3 i le afiafi nei, o le a manava ai foi galuega e pei ona masani ai lenei atunuu o Niu Sila, ia e faapea foi ona tuua ai ma aoga a fanau. O le vaiaso mulimuli lenei o le tuuaga, lona uiga e tuua i le aso ia le tele o aoga, ia, mo le agai atu i le aso maliu. Lona uiga, o Niu Sila lava ia, o le aso lea e tele ina tuua ai aoga mo lenei foi kuata. Ia, ae toe faamalo atu lenei taimi, malo lava foi le onosai ma le mafuta mai, malo foi le feagai pea i feau ma galuega, o i latou foi o lo o i luga o le auala i lenei taimi i le feoai foi i galuega i totonu o taavale afi, i luga o taavale afi ma luga o le auala, malo le foe, malo le tauatai. Malo le faautauta. Ia malo foi le le mimiloa o lau taavale i le pioga e le masani ona mimilo ai. Ia aemaise lava le auvaega ia lau pasese. Faatalofa atu i le au ave pasi, malo le foe. O le au ave taxi, ia malo foi le foe. O le au ave loli, le au ave upa, courier, ia vaega uma lava lena. Malo lava le onosai i lenei taimi, ia, i le feagai foi i feau ma galuega, ia, faamuamua pea lou tau saogalemu, a o feafioai foi, ia, i le feagai ai i feau ma galuega i luga o le auala. Talo foi le tolu pisi le auala, ia, faamanatu atu pea le saogalemu, ia, i le pikiina o nai fanau, te i lava foi ua toe aafia se tamaitiiti, ia, a o lea o le a amata le latou tuuaga o lenei foi masina, ma lenei foi vaiaso, ia, ma le vaiaso fou. Ia, lena. Manuia lava le agai atu ia i le pikiina ai o nai fanau i le itula e 3, lea ua tea le 2, 8 minute e tea nei le itula e 2 ia i matou nei o Niu Sila. Ia e manatua foi, faaiuga foi o le vaiaso, ia o le a tele foi taaloga, le afiafi ananei lea o le a taalo ai le au o le Hurricanes, le matou au, ia o lo outou silasila mai i le toniga lea ua ou toniga atu ai, ia o le toniga lena a le au o le Hurricanes, taalo i le afiafi ananei ma le au a le Crusaders mai le motu tele, mai le motu i Saute. Ia o le afiafi a taeao, ia o le taaloga faigata i le va o le Moana Pasifika, ia ma le au lea a le Blues, Auckland Blues, i le afiafi a taeao. Ia ma le tele lava o isi taaloga le Super Lakapi, faatasi ai foi ma taaloga liki, ia le lakapi liki a Ausetalia le NRL, ia amata foi nanei, lea na amata anapo lea na faiaina ai ia le au tufue le Panthers, ia i le au a le, a le a foi le igoa o le au lea na, lea na faiaina ai ia le Panthers anapo, ia lena. O lea ua 9 minute ua tea nei le itula e 2, ia la tatou o i musika ma nai faafiafiaga, ae le i avatua la le tatou musika ma amata tatou faafiafiaga. Ia, na ua silasila ane i luga o le tatou Facebook, ia, e pei ona tuuina atu ai, ia, le vaega taua lava lena, ia, mo i tatou, aemaise nai aiga, ia, ua galala i le fia malaga mai e asiasi mai i visa tafafao, ia, e paga lea, o lo o i ai lava le faaletonu. Ia, na la ua outou silasila ane i luga o le tatou Facebook pei ona tuu atu i lenei aoauli, ia, lea ua faailoa mai, ia, e le Afioga ia Vaovasa Manaia Winston Peters, ia, o ia foi o le Minisita o le Va i Fafo o le Malo o Niu Sila, o le a amatalia i le masina o Iulai 2025, o le a mafai ai e tagata asiasi mai atunuu o le Pasefika, ia ma Samoa, e talosaga mo ni visa asiasi mai mo Aotearoa i totonu o le 24 masina. O le uiga o le ituaiga visa foi lele, a e fia sau lava, e sau, e alu, e toe sau, e toe alu. A, manaia tele lea tulaga. Ia, ua le o toe po foi se lilo i le tatou faalogologo atu i le faigata o nai tagata ma nai aiga e fia malaga mai ia i faaipoipoga, ia o maliu ma faamavae i nai e pele i o latou aiga, ia ae uma ane lava ona tanu le maliu, tulou lava lenei aoauli ma lenei afiafi, e le i maua lava le visa ona o le faigata. Ea, ia, lea la ua manaia le vaega lea pei ona aumai i lenei aso ma lenei aoauli, ia e le Afioga ia Vaovasta, Vaovasa Manaia Winston Peters, ia mo le tatou atunuu aemaise ia le Pasefika atoa, lea e amata i le masina o pei ona faailoa atu, le masina o Iulai o le tausaga nei. Lona uiga, Apelila, Me, Iuni, Iulai, amata loa vaega, Iuni o fetaui lelei foi a la ma, ma le ma i latou foi ia lea e fia malaga mai e tafafao mai i le Kerisimasi ma mo mea o visa asiasi. A, ia, na e le o toe po lava se lilo i le faigata o le tulaga lea o lo o i ai i le taimi lenei le apalaiina o visa. Ia, ona tatou fesili loa lea, o le a le mafuaaga o le faafaigata? Ia, o lea lava e ua outou silafia ma, ia, ona o tulaga foi lava ia i aufaigaluega a le Matagaluega, ia, o le Immigration a Niu Sila i Samoa, o i latou tonu lava lena o lo o tupu mai le faalavelave, ia, ona o le, ia, tau ia o le, o le foi lele o le faaituau, a, faaituau le vaega faapena, ia, ona talosaga nai aiga. A o le itu e faanoanoa ai, ia, lea ua agiga foi i luga o upega tafailagi ma le lē fiafia o le toatele o le tatou atunuu, ia, i tulaga e pei ona apalai ai latou visa asiasi mai, ia, ae paga lea, e uma ane lava tanu le maliu tulou o nai aiga ma e pele na, e, na fia omai ai, ia, o faaipoipoga ma mea uma faapena, e uma ane lava e le i maua atu le, le, ia se, se tala. Ae e toe maua atu le tala, ae mai foi le tala ma le iuga e le, a foi lele, e le talia. A, ia, o le faafaiga, o le faafaigata lena. Ia, ae manaia la lea ua, ua aumai foi lenei aoauli ma lenei foi, ia, lenei foi aso, ia, o se tala fiafia mo nai o tatou tagata ua leva ona fia omai, a o le faafaigata ona o le lē taliaina o latou visa pe a apalai. A, ia, a o le itu e faanoanoa ai, maimau e pe ana faapea e, e lē talia le visa, ae toe maua atu le tupe lea sa totogi ai le visa. A, ia, o le paga lea, ia, e fai o le lē maua o le visa, ia, ae toe gau atu ai ma tupe, e le ni tamai tupe ia e totogi ai visa ia e apalai e malaga mai ai nai o tatou tagata. Ia, e talosia, ia, i lea faamoemoe ua fofogaina foi e le Minisita o le Vai i Fafo o le Malo o Niu Sila, ia, mo nai o tatou tagata ua leva ona fia asiasi mai, ia, ae paga lea, e le o faigata ona maua latou visa. 13 minute e tea nei le itula e 2. Ia, faatalofa atu i le Susuga Papalii Sina, malo faafetai. Risati Alisa, manuia lava lenei aoauli ma lenei afiafi. Veronica Pio Lucas, faafetai tele lava, ia, le mafuta mai. Ia, o tatou o le musika, a, tatou o i nai faafiafiaga, ia, ma musika o le aoauli, ia, ma tatou talatalanoa ai lava foi i ni vaega taua, ia, mafai foi ona logologo puealii ai le tatou atunuu, le gata i le, i lenei foi masina, ia, a o le agai atu foi i le faaiuga o lenei foi vaiaso. Sifoga le laumua, 14 minute, tea nei le itula e 2. Le RSA na e ioe ia te au anapō, ae malama le taeao ua e fulitua mai. O nei ua amata ai le. Tutuila ua faagalo mai. Ae ui i lea ua uma atu ou manaoga. Tauina ia manuia o lou ola. Me ula ua motusia ina le asoa. Me lupe ua lele atu i Aotearoa. Tau lo'u loto i vaavaai atu, ai ua e faagalo mai au. Lalelei Niu Sila i lau vaai. Tama Samoa ua faagalo mai. Tama Samoa ua faagalo mai. Sole, sumai, se o mai tatou o, tatou te eva le Pacific Love, e faau mai o le po, le apatuna e le lololo, e te le mai foi ai, eva mai, eva i ai, whaatea ai lo vai vai. Ia ti, tais, tia, seka, visa, musika e te fiafia ai. Sauma mai lau paga, faamagai ai lau evaga. E uma o le polua koe foi aku fisi oe faamafagafaga. Yeah! A le ai foi o le gā, kogi sau kasi mafagafaga. Faaseki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. And move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Sei mapu mai e sina fanu, sei whaamalo sino ai. Miki kasi, miki lua sole, sei whai fuafua. Whai o lima, whai o vai, pea e whina ai. E ese ese umalo musika, e te vai mai ai. Ia ti, tais, tia, seka, visa, musika e te fiafia ai. Sauma mai lau paga, faamagai ai lau evaga. E uma o le polua koe foi aku fisi oe faamafagafaga. Yeah! A le ai foi o le gā, kogi sau kasi mafagafaga. Faaseki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. And move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Sauma mai lau paga, faamagai ai lau evaga. E uma o le polua koe foi aku fisi oe faamafagafaga. Yeah! A le ai foi o le gā, kogi sau kasi mafagafaga. Faaseki ai au fika o le ua kui mai o le musika. Put your hands in the air. Yeah, yeah. And move your body side to side. Yeah, yeah. Put your feet on the ground. Shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Put. Faafiafiaga mai lava pea se Pacific Love ina ua 22 minute o tea nei le itula e 2. Ia musika sui fifiloi, ia e molimoli atu auala foi le mafuta mai le tatou atunuu, e le gata i luga lenei alaleo, le 106 ma le 1.4 i lau leitio faalogologo, ia e faapea foi i luga o tatou upega tafailagi. Momoli atu ai le faamalo, faafetai foi le tapuai mai, faafetai foi le talatalanoa mai. Ia ua a outou le talatalanoa mai e faaali mai outou finagalo, ia ona ou iloa ai lea ma matou iloa o lo o maua pea e outou le fiafia. Ia, o le aso foi faapenei ma aso Faraile, ia e tele ina o, ia aemaise lava nai tinā pei o nai tinā e o e totogi pili ma o e fai faatau, ia, ma fuafua lelei paketi o le vaiaso. Ia o le mea lea tinā, le tinā lufilufi lima lelei, ia malo le faasoa. Ioe, lelei tele lau faasoa. Aua e i ai tinā foi lele e le lava loa le totogi o le tamā, o le poto ia e faasoa le tupe o le vaiaso. Mea foi na e tele ai ina ou tauanau ma ou, mo lele ma ou tuualalo ma ou faamanatu atu i tamā, tamā, ioe, pei foi o au. Ia, ave le kali ia tinā e alu e totogi pili ma fai le paketi ma fai lelei faatau o le vaiaso. A, ae aua le limauu tatou tama i le card, ia ae ave ia tinā e o latou e fai, faua lelei ma, ma, ma aumai lelei, ia ma fai mai le faatau, ia ma totogi pili, ia ma mea uma lava, ia aua lea vaiaso ma lea vaiaso, ia aemaise o le agai atu ia i le faaiuga o le vaiaso. Aua la le feita mai tatou tama ia te au, ia ae na o lau tuualalo ma lau faamanatu, tago la e ave le card i le tinā, ia ona e iloa loa lea, ia, e mautinoa e toe totoe mai le tupe. A, mea la, e ese lou fiafia i tinā. Malo lava tinā. Faatalofa atu i le susuga ia Noa Faaotaota, faafetai tele lava. Mafuta mai Brisbane, Australia. Ia, o le faletua ia Teresa Ene, malo lava Teresa. Ia, manuia foi lenei aoauli. Faafetai lava le mafuta mai ia i tatou polokalame ma faafiafiaga o lenei taimi. 24 minute, tea nei le itula e 2. O le pese lenei e taina atu, ia mo i latou le au nofo fale. Ui leai, tā le pese mo i latou foi ia la i totonu o galuega. Lea la tau faaiuiu galuega o lenei aso, ia o le pese la lenei e aualofa atu ai ia le tatou polokalame ma le tautua le tifoga laumua, ia ma faamalo atu ia te outou o lo o galulue lenei aso, e le gata i totonu o ofisa, ia ofisa a le Malo, ia o fale faigaluega, o kamupani, ia o fale gaosi oloa o lo o galulue ai le tatou atunuu, so o se galuega lava o lo o galue ai se Samoa, ia ma oe foi lena e te malamalama i le gagana Samoa, faamalo atu le tatou polokalame. O le pese nei e taina faapitoa atu mo outou ua vaai la e lo o lelei a. Ia, malo lava, malo le galulue lenei aso, ua 24 minute ua tea nei le itula, lea ua 25 minute tea i le 2. Sifoga le laumua, Wellington e. Matalena Asuao, tau mai e te alofa, ioe. Vai, vai, Le faafiafiaga ina ua toe 26 minute na ta lea o le itula e 3. Faafiafiaga sui filoi e molimoli atu. Ia, aua foi le tau faamaeaeaina ai o galuega a le toatele o le tatou atunuu i lenei foi afiafi po o lenei aoauli ia i matou i Niu Sila, le Aso Faraile ia i matou, ia ae manatu ia o nisi o atunuu o le lalolagi o le Aso Tofi, ia i Amerika, Hawaii, Amerika Samoa, ia o le Aso Faraile la latou taeao ae Aso Toonai ai matou. Tele foi taaloga o le faaiuga o le vaiaso, e le gata i aoga, aemaise foi kalapu lea ua amatalia ia taamilosaga, aemaise foi matou i nei Wellington. Ia, ae le tuua ai foi le afiafi ananei, ia, maimoaina foi i luga o ala televise, ia taaloga o le Supa Lakapi, lea e tatala i le afiafi nei, ia, e le aumalosi lea o le a agi foi le matagi fulifao i le afiafi nei. Ua maitauina au e le matou pitonuu nei Wellington e oo loa i Aso Faraile, e oo loa i Aso Faraile, ou sau loa foi i le tatou leitio fai mai, o le a agi foi le matagi fulifao. Ia, e i ai lava le taimi e moi ai le agi, e i ai foi le taimi e faalemo'i ai le agi a le matagi fulifao. Ia ona e, leaga, ia e le o toe po se lilo e laelaiti o tamaiti la faatoa uma a latou aoga. Ia lea faatoa avatu e tau amata ia le matou aua i le Hurricanes. Ia ae le faavaivai ai le tapuaiga a le matou pitonuu nei e Wellington ia i si a matou au. E le gata la, aua lea ua lua au au, o au lava ia ua lua au au. E le gata o le au o le Moana Pasefika lea ua ou lagolagoina, ia aemaise foi ia o le matou au o le Hurricanes. Ia na, le afiafi la nei, ia lea la matua toe agi ai foi le matagi fulifao. Lea o le a, lea o le a toe agi ai foi le matagi fulifao o le afiafi nei. Ia, se i tatou mataituina la, ia po o fea lea la a foi lele la taufetuli solo ai solofanua. Solofanua le foi lele Crusader na nei, a. Ia pe malosi le agi, ia pe ono le lē tutū ai foi ia nai solofanua o le afiafi na nei, ia ae se i tatou mataitu la, aua lea mai vaai atu, o lea manaia le tau. Lona uiga e faigata le taaloga. Ioe. Ia moi lava lea agiagi mai le savili lea e pei o se savili foi lele e malosi ai ia le matagi fulifao. Ia ae lea e le o iloga mai lava foi le tulaga e pei ona i ai i lenei taimi. Toe 23 minute ona ta lea o le itula e 3, le siufofoga o le Laumua Wellington. E faatalofa atu le uso ia Taupepe, lea foi ua amata ona omai tama ia e faavevesi le afiafi. Ia, le uso ia Chris, malo Chris, malo faafetai tele lava le mafuta mai, Teresa Ene ma si ona tinā, ia alofa tele atu mo oulua ma si lomatua, faafetai foi le mafuta mai. Ia, ma le toatele o le tatou atunuu, ia, tatou lava ia, a maua le fiafia, alu atu le fale, la ua tapena mai le kuka i le tinā, po o le tama o le aiga la e na kuka, ia, faafetai i le Atua ua toe maua le mafutaga fiafia pe a faapea e tuua atu tamaiti, ia ua vela le kuka a le au nofo fale. Ia, ona tausasami fiafia ai lava foi ia ma talitali taaloga le afiafi nanei. Ae manatua, o lea ou te taumafai e tau sue atu, o le faaiuga foi o lenei vaiaso te iloa po o nanei po o taeao le amata ai foi le taamilosaga lea o lo o auai atu ai le tatou au le taitoafitu o le Manu Samoa, aua ne i faagaloina si a tatou au. Le afioga i le susuga i le faiaoga o le pulega, ia aemaise o alo i si o tatou atunuu o lo o fai ma ave fua i le taitoafitu o le Manu Samoa lea e faagasolo le taamilosaga i Polani, i Polani i le faaiuga o lenei vaiaso, se i saili atu, ia aua ou te iloa e le sau i le Sky ona o le tulaga foi nale o lea e i ai le tatou au i le taamilosaga lea o le tau sue se avanoa, a, le Challenge Cup. Ia na, e le o toe i ai le tatou au i le 12 pito i luga foi lele a le, a le lakapi a le lalolagi, taitoafitu. Ia ona o lea foi ua toe tau sue se avanoa, ia e mo le tausaga fou. O le afiafi la, masalo o se aso, ia o lea e matau atu, ua, e mautinoa o le faaiuga o le vaiaso nei. Ia e le se tau sue atu taimi o tatou taaloga, aua e pei ou te vaai atu o le isi au lea tou te taaalo o le au lea, o ai le au lea na tatou faiaina ai foi. Lena, ua malolosi uma ia au o le taamilosaga lea. E moi lava o le taamilosaga o lea e tau sue ai ni avanoa o au, lea o lo o i ai ma le au a nai o tatou uso Toga i le tauvaga lea. Ia, e moi lava o au o la e tau sue ni avanoa, a o le matuā malolosi lava o au. Ioe. Ia, lea la e se i i ai se taimi a faapea e maua nei, ia ona tuuaina atu lea o taimi o tatou taaloga, ia ma le pulu o lo o i ai le tatou au. Le au lea le taitoafitu o le Manu Samoa, i le taamilosaga i le faaiuga o le vaiaso nei i le atunuu o Polani. Faatoa mamao le mea ua ave i ai taaloga. A, Ia lona uiga o le tauatinaeina lava foi o le taitoafitu i le lalolagi, lea ua ave i atunuu faapea. Ia, ae se i maua le avanoa, maua le taimi o tatou taaloga, ia ona ona avatu lea, ia aua foi le nofo silafia i le atunuu, ae se i suesue ane, a o la ou te iloa, e le sau i le Sky, ia, ia taaloga lea o le tatou Manu Samoa. Ia ae a maua lava i le faaiuga, i le amataga o le vaiaso fou ia, ia faaiuga o taaloga ia e tauva ai le tatou taitoafitu, i le faaiuga o le vaiaso nei, ia ona tuuina atu lea aua le faafofoga ma le, ma le nofo silafia i le tatou atunuu. Ia, faamanuia foi nai alo o le tatou atunuu o lo o fai ma ave fua i le taitoafitu, ia manuia outou faiva, manuia taaloga o le a feagai ma outou, aemaise foi le susuga i le faiaoga ma le pulega o le taitoafitu, faamanuia atu le tautua a le siufofoga le laumua mai Wellingtone i outou faiva, ia o le a tauva ai ia i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia o le a lava le tulaga o le a i ai, ia ae tatou faamanuia ma tatou faamalo i nai alo o le tatou atunuu. E le faigofie taamilosaga. Toe 20 minute ona ta lea o le itula e 3 i le siufofoga laumua i Wellingtone. Ia, malo lava, faafetai lava le mafuta mai. Manuia foi ia kuka o le afiafi, ia aemaise foi ia latou o le a agai atu ia e piki nai fanau o lea ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, tautuana le saogalemu ina ia toe foi i aiga aua le pikiina o nai fanau, ia a o lo o maua pea le saogalemu i luga o le auala, aua o lea o le a feagai nai fanau ia mo tuuaga foi o lenei foi kuata lea e tuua i le aso. Ioe. E te lē amanaia tagata. E te lē faataua manaoga o tagata. E te vaai maualalo i tagata. Te rā. Tagi a le pumate mai le siufogo malie o le susuga ia Aniseko Falemoe ina ua toe 13 minute ona talo lea o le itula e 3. Ia, o mo i latou le a malaga i Samoa, manuia lava faigamalaga o le a feagai ma outou ia i le agai atu i si o tatou atunuu. Toatele foi latou o le a malaga i lenei vaiaso ma le vaiaso fou, ia e fai aso maliu i si o tatou atunuu. Ia, manuia lava foi faigamalaga, ia ma faaeteete ua pisi lava foi faamai i lenei taimi. Ia, ae manatua, na ona toe faamanatu atu pea, a e fia palota i Samoa mo le faiga palota a Samoa i le 2026, ia tautuana, ia e te alu e te lesitala i tai Mulinuu, le ofisa o le faiga palota, ia pe a e fia toe, pe a faapea e te toe fia alu i Samoa i le tausaga fou pe a aulia, ia e te palota ai. Manaia la le taimi nei pe a faapea lea e te asiasi i le vaiaso nei ma le vaiaso fou, ia te alu e fai lau lesitala ma lesitala lou suafa ia i le faiga palota a lou itumalo ia ma le Malo Samoa ia i le tausaga fou 2026. Taua tele vaega faapena. Pe afai e toe fia alu i Samoa i le tausaga fou i le palota, ae a leai, ia e pule lava oe. E leai lava se isi e pule atu, e pule lava oe. A e fia le alu e lesitala, ia manaia. A e le fia palota, manaia tele foi. A, ia pule lava le tagata ia. Aua le faia fua e le isi le isi ma le pisa. Ina ua toe 11 minute ona talo lea o le itula e 3. Ia, masalo na ua faalogologo mai ma faafofoga mai matua i totonu o le taavale i lenei taimi, ia a o alu, a o alu atu e lau taavale ia i le aoga e piki lau fanau, ia tautuana le saogalemu o nai fanau ia i luga o le auala, ia pe a faapea o le a toe foi foi i aiga, ia aemaise foi ia o i latou lea ua tapena foi i manava galuega i le itula e 3, e toe faamalo atu le tatou polokalame ma le tautua a le Sifoga Laumua i lo outou faamalolosi i galuega o lenei vaiaso, mai lava le Aso Gafua seia paia mai ia lenei Aso Faraile. Malo le galulue, malo foi le tauatai. Nai matua tausi foi ma nai matua o lo o tapuai pea i lea aso ma lea aso, ia aua aoga a fanau ma galuega, malo le tatalo, ia ua iu ma le manuia ai foi ia lenei aso i galuega ma aoga ia a nai outou alo ma fanau. Toe 10 minute ona ta lea o le itula e 3, ia o tatou o le pese vave, o le pese foi lele e faasolo ai mafaufauga, ia o le pese gese, pese foi lele gese, a. Ia, faatalofa atu le uso ia Alan, Alan, ia, e te faigaluega lenei afiafi. A faapea o na e te faigaluega, manuia lava galuega o le a feagai ma oe ma lau susuga, ia malo foi le tafaofao i oe i galuega. Ia, e tautuana le saogalemu, faatalofa atu foi i le susuga ia Konelio Nonumalo, Nonumalo, malo faafetai tele lava le mafuta mai i na i fea Melbourne, Australia. Ia, malo lava, faafetai tele lava ia le mafuta mai lea ua toe 10 minute ona ta loa lea o le itula e 3. Sifoga le laumua i Wellington, faafiafiaga lenei taimi o le afiafi. Ia faatalofa atu foi le susuga ia Eni Fiu, malo, faafetai. Tai lava le mafuta mai. Talofa, siufofoga o le laumua. Mai o ita e fia. osiosi oʻu olaga. Leai ma se isi e faaluaina le mafutaga. Ai ona ua pau o loʻu olaga i le tautaga. A ua le saʻe o se vaa fai mai o ita e fia tagata. A ua le saʻe o se vaa fai mai o ita e fia tagata. Fofoga malie o le Susuga Mau Toatasi Asuao ma le pese maluae o le afiafi. Ia, ua fetaui lelei foi ma lenei afiafi ua amata ona maluae le afiafi ina ua tea le 3 minute e 3 i le taimi i Niu Sila. Ia, o le manatu foi o lea ua pisi a le auala i lenei taimi, ua tuua aoga, manava galuega a le toatele, ia ua agai foi i aiga le toatele i, ia, i lenei taimi o le aso. Malo lava le faamalolosi, ia, ae na ona toe tuitui atu pea. Ia, tautuana, ia le saogalemu i luga o le auala. Tatou ia ave taavale, faautauta lelei le vaai i luma ma le silasila i luma, ia ae aua le autilo faapea, autilo faapea. Ia, o mea na e fai e tagata ia i autafa o le pasese. A o tatou lava ia ave taavale, tau na autilo lelei i luma, autilo i le faata, autilo i le faata la i tua, pe te ua fetoai i tua ma le taavale, a. Ia, o mea na e autilo ai tatou, ae aua le autilo fua i le taavale a le isi fafine la e alu ane i le isi pito. Ia, ae tautuana, faamanatu atu pea le saogalemu. Faatalofa atu i le faletua Amina Kuresa Monanu, faafetai tele lava Taupepe, faafetai le mafuta mai. Ia, o Eni Fiu, malo faafetai, faafetai tele lava. Sigi Fili Toeleiu, mafuta mai Washington i Amerika, oi, ia, ua mai, o le a le taimi lenei i Amerika? E tasi mea o State o Amerika e eseese lava taimi. Faatalofa foi le susuga ia Liko Tia, ia Pootia, faafetai tele lava le mafuta mai, manuia foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. O lea ua 5 minute tea i nei i le 3, ia o le a ta le tatou pese lea, ia manaia o le pese faalogologo, o le pese foi lele e faaloloa ai ou aao, pese vave, ia o pese foi e tatau ona ta foi le pese e fai le siva Samoa latou. O lea la ua tatou oo mai nei i le itupa o pese, sa, pese foi lele siva Samoa. A, ia, a e fia siva Samoa, ia, tulai ane i luga, ia, i luma o lou TV, matua ki i luga le TV, ia, ae saasaa mai le tatou siva Samoa lea. Ia, faapea foi ua alu alu lau taavale ua e manao e te fia siva, paka lelei autafa o le auala, ia, o i fafo ma tamaiti siva ai se i uma le pese ona toe faaola lea o le taavale. E leai lava se tulafono na mea. A ua lagona ua matuai e fia siva a, ia, faatafa le taavale, ia, fafo ma tamaiti ma le tina le aiga, se fai le siva Samoa. Siva Samoa i autafa o le auala se i uma toe, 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 toe tulioso i totonu, ia ma toe agai loa le aiga i lenei taimi o le afiafi. 6 minute tea nei le itula e 3, le siufofoga o le laumua, ia, o le pese lea lea la taina atu, ia mo i latou e mananao lava e fia siva Samoa i lenei taimi. Yo, yo, yo! Alofa atu ia Erica ma oe. Erica, ia siva ane le tatou pese lea ua alu atu, e siva Samoa, ia ae aiuli ane le avepasi. Faafetai Segefili, ia manuia lava lenei afiafi ia te outou i Amerika. Ia, a faapea foi na e te lua o ma le tama o le aiga i le taavale po o le tinā foi o le aiga ma le fanau, o le pese lea e taina atu mo outou na e, o le tama, vaai, faafofoga lelei mai a, o le tama, o le tinā, aua o lea ou te iloa, o le tele o matua lea ua o e piki fanau aoga ma faalogologo mai totonu o le leitio. Ia, o le tama, o le tinā ma le fanau lea i totonu o le taavale. O le pese lenei, ia e taina atu mo oulua matua, matua lea i totonu o le taavale. A oo loa i le upu lea fai mai, tu i ou autafa, ia ona fesili loa lea o le isi i le isi, o ai e te tu i lou, o ai e te tu i ou autafa? A, o ai e tu i ou autafa pe a oo mai puapuaga? Fesili le isi i le isi pe a, pe a oo i le taimi o le a alu atu ai le fuaiupu o le pese lea. Taufi faaosofia, tu i ou autafa. Musumusu ai le isi i le isi. E alofa atu mo i latou uma lava malama galuega aemaise nai matua i totonu o le taavale ma nai fanau lea ua piki manava ai foi ia galuega ma tuua aoga o lenei foi kuata. Malo le faamalosi fanau! Se e faigata o mafutaga Pe afusia i le alofa mafanafana E lo'u sei rosa e ua matala Ua puaina mai e le sau lona sasala Ua oo i atumau o Arasi Sa afiafiga o le loto ua santualasi E alofa e puna mai pea. Ia, o le faafiaga ma le suiga taufi faaosofia ina ua 16 minute o tea nei le itula e 3, lea ua 17, ia, toe faamalo atu lenei taimi, ua pisi lava luma atu le tatou ofisa faasalalau i lenei taimi, ia, ua manatu foi ona ua agai le toatele i ua foi piki e le gata i le piki le aufaigaluega, piki nai fanau aoga, ia i lenei foi afiafi ma lenei aoauli, manaia lava le susulu matagofie o le tau, ia i le laumua nei o Wellington. Ia, o le toe kuata i le itula e 4, ia ona tuuina atu foi lea o tatou tala fou ma tala mai Samoa, ia ona faamaea foi lea o lenei aso ma lenei vaiaso i le polokalame mulimuli le apu faatini a le siufofoga laumua seia paia le itula e 5 i le afiafi ana nei ona faamutaina lea o le tatou tautua o lenei vaiaso. Ia, ae momoli atu le faamalo, toe faamalo atu, malo lava le tatalo mai, ia mo lenei foi tautua ma lenei auaunaga, ia o lo o maua ai lava foi e le aufaigaluega le faasiligamalosi i lea aso ma lea aso, ia ona o le mana o a outou tatalo, e le gata i auauna a le Atua, ia o lo o taupeau mai ia i faigalotu i lea taeao ma lea taeao, ia a o le tatalo foi a nai matua tausi i totonu o aiga, ia ma le tatou atunuu o lo o manatua pea ia lenei tautua i outou tatalo, i a outou tatalo i lea aso ma lea aso. Momoli atu ai le faamalo, faafetai tele le manatu mai, ia, ma le talosia o lenei tautua i a outou talosaga e molia. O lea ua 18 minute ua tea nei le itula e 13. A faapea e te mulimulitai i le vaa lea Niu Sila o le Emirates Team New Zealand, le vaa faila foi lele e alu i tuuga. A, o le aso po o le aoauli nei, lea na faaalia ai e le tagata lenei e le CEO o le vaa lea le Emirates Team New Zealand, o Grant Dalton, ia, o le a ua i ai le latou maliliega ia ma le alii lea kapiteniina le vaa, le tama Niu Sila lea o Peter Burling. Ia, o le a faamuta lana auaunaga mo le vaa Niu Sila. Lona uiga, o lea foi la ua faamanino mai foi e le tagata nei o Peter Burling, ia lana tusitusiga foi i lenei aso, ia e sao, ua i ai le latou maliliega ma ua aumai foi, ia, o le a faamuta ia lana tautua mo le vaa Niu Sila i le kapiteniina o le vaa Niu Sila. Manatua foi le tama lea lea e tolu lei manumalo o le vaa Niu Sila lea sa ia kapiteniina, lea o lo o faaauau pea i le taimi lenei. Ioe. Ia, a lea la ua aumai le aso ma lenei aoauli, ia lea foi faaalia e le kapiteni lea o le vaa Niu Sila o Peter Burling, o le a le toe kapiteni, o le a malolo, ia po o le a ia le toe kapiteniina ia le vaa Niu Sila i le isi tuuga vaa a le America's Cup lea o le o loma nei, le tuuga 38, lona 38. Lona uiga, e foliga mai e oo atu i le tuuga lea, ua sui le kapiteni o le vaa Niu Sila. A lea ua faailoa e le tagata lenei o Peter Burling, ia e le toe avea ia ma kapiteni o le vaa Niu Sila. Ia, a o lea foi la ua faaalia ai finagalo o le toatele o tagata, aemaise lava tagata Niu Sila, e fiafia e tulituli ma matamata le taaloga lea, o le tuugavaa lea. Ia ua faaalia foi e le o manino nisi po o le a le mafuaaga, ia ae matau atu foi i faamaumauga ma tala foi ia ma tusitusiga a nisi, masalo po o se ua ofa mai e se isi atunuu, se vaa se isi atunuu ia se konekarate ia mo le tagata lea o Peter Burling. Ia leaga e lelei tele le kapiteni lea a Niu Sila, le vaa lea a Niu Sila, lea mafua ai ona lelei ia faaiuga ia ma tuuga o vaa lea le vaa Niu Sila o lo o i le taimi lenei, ia ona o le lelei o le kapiteni lea, ia aemaise o le auvaa. Ia a o se tala faanoanoa mo i latou foi e fiafia e tulituli le vaa lea a Niu Sila. O au le isi tagata e ese lou fiafia i le taaloga lea ma aemaise tuuga vaa ia. Po o le a le, ou te tulitulia po o le a le taimi o le vaveao e sau ai taaloga lea, ia e seki lava lau alarm tulou, ia ona o lou fia matamata i tuuga vaa ia, ona o le saosaoa. Tama ia o le matua pei e felelei foi lele leo a vaa nei. Ia a o lea la ua faaalia i le aso e le tagata lenei o Grant Dalton, ia o lea ua faamaonia mai ua i ai le latou maliliega, ia o le a le toe galulue faatasi ia ma le kapiteni o le vaa Niu Sila, ia o lo o i ai le taimi lenei o Peter Burling. Lona uiga, o le a sui e foliga mai, ia o lea foi ua faamanino mai, e le toe, e le alii lea le kapiteni o le vaa Niu Sila o Peter Burling, e le toe kapiteni le vaa lea Niu Sila mo le isi puipuiga o le siamupini o le vaa lea o lo o i ai i le taimi lenei, aua o le vaa lea a Niu Sila lea o lo o siamupini i le taimi lenei. Ia, ae e le toe avea ia ma kapiteni ia i le tuuga 38 lea o lo o loma nei. Ia, ae pei o le masina na tea nei lea foi na faaalia ai foi ma aua sa faapea o tatou i Niu Sila lea o le a talimalo aua lea o lo o siamupini le tatou vaa. Ia peitai ane, ia, e fai lava le tele o tupe, ia, ma tele ofa a isi atunuu e latou te host ina ia le isi America's Cup, ia, ae lea ua pei ona tatou faalogologo foi ma aumai i le masina na tea nei, ia, e le talimalo Niu Sila i le tuuga vaa lea o le a sosoo i le le a sosoo nei. Ioe. Ia, tama ia e tai miliona, tama ia e le talanoa i ni tai, tai 100,000, o tama ia e talanoa i le tai fia miliona, ia, i tuuga nei. Ah, ia, o se tala na mo i latou, e oo foi ia te au ua ou faanoanoa i lou vaai atu i le, i le, i le tala lea. Ia, o lea ua faamavae le tagata lenei o Peter Pelling. Lona uiga, o la e ua i ai le aso e tuu e foi lele faagata ai ia lana tautua i le vaa Niu Sila, ia ona see ese loa lea, ia masalo o le a po o ai se isi o le a kapiteneina le vaa Niu Sila i le isi tuuga le puipuiga o le ipu lea o lo o i ai i le taimi lenei. A, ia, sina tala lena lea ua matau atu aua o lea na aumai nei i le aoauli, ia mo i latou foi e fiafia lava i tuuga. O ai se isi o tatou atunuu e fiafia i tuuga nei? E le iloa pe na o au lava. Ioe. 23 minute te nei le itula e 3, faamalo le au kuka, malo lava le kuka, ioe, talofa e. Ia, masalo foi na e toe pau lava lenei o lau fai meaai, o lau kuka le afiafi, ia ona malolo foi lea le faaiuga o le vaiaso, a, lea na e kuka mai lava i le Aso Gafua, Aso Lua, Aso Lulu, Aso Tofi, lea ua pai mai le Aso Faraile. E le gata o le malu taeao, o le meaai o le aoauli, taumafataga o le aoauli, ia aemaise foi o kuka o le afiafi a le aiga. Malo, faamalo atu le tatou polokalame ia te outou uma lava, ia o lo o nofo fale. E le faigofie outou galuega ua taoo foi i ai, e le faigofie. 23 minute tea nei le itula e 3, sifoga Lamoe Wellington, pesepese atu le teine lea mai o le motu tele i Salafai, ia i le nuu lea o Pialua. I call you, I need you, and my heart's on fire. You come to me wild and wild. You come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world. Talofa, siufofoga o le laumua. Taki malu mai o le sau I tumutumu o laau A o whetū o le langi O oua whepulafi mai Ai o nofo tuatasi Tina wa vaivai E mo mai le uila Pale whai titili Tō mai timunga Nei o tina wa maniti Pe moni e o laulia Wa o te pai o fōringa O fōringa hele galo A o ngā solo mai o aso. Molingo le po'o Ai le maua se malolo Fasolosolo mafafauga I le alaga malona i uga Pe tuainia o loi mata Ua malingi whamai Te pele ea i lau agaga Aua tawhia vaai Aua nei e whai taau Pe a vale alo mafaufau Ua ou le lava tali Me fia vaai a oe lau ani E amuia pea o le sami E whawhati ma toe fuatai Fia whatasi pea ma oe Me taunu unga lo whamoemoe. Ia, o le Aso Sa nei lea e faamanatu ai e le au Kerisiano ma i latou e faatuatua i le Atua ma i latou e talitonu i le malie o Iesu Keriso, ia le Aso Sa o le Laupama, a le Aso Sa nei. Ia vaai lea ou te manatua le, te manatua ai lava le matou laupama, le matou laau foi lele o le palema, a, ia i taimi faapenei, faapenei, ia ua o foi ia nai tagata matutua o si matou aiga e ta le laau lea o le palema aua sa i luma o le o le faletalimalo o si o matou aiga i Savaii i aso la, oi sole, ia na tufa loa lea, a, ia, e pei lava la o Aso Faraile ia ma le Aso Toonai, ia e tele ina mamā uma ai ia lau o le pa, o le palema po o le laupama, a, le laau lena. Ia ua tatau e alu atu i le taimi lenei i Samoa, ua le, ua le iloa po o fea ua, ua foi lele ua, ua, ua leai ua aveese ia le, ia le laau lena sa, sa ola si o matou aiga i Samoa i aso la. Ia, tele foi aiga sa toto le laau lea o le palema ma le laupama aua la aso, le aso lea faapitoa lea o le aso Sa Laupama. Aua o le auga lava lena o le totoina o le laau lea aiga. Ia, ou te le iloa i aiga i Samoa po o i ai se isi o toe i ai se latou laau lea o le laupama, le palema, a, lea e tau foi e tatou o le palema. Ia, o matou sa i ai le matou palema, sa i ai foi pa, ia laau na i isi tagata o le matou nuu. Ia, ou te le iloa e, o isi, e a outou? Lea ou te fesili atu, e a outou? E i ai ni laupama po o ni palema i, i o i tou aiga? Aua e i ai aiga foi lele, ia, ua leva lena laau na ta ola e a ta ita ua leva na ola le laau lena. A, ia, ua le o toe i ai la i le taimi lenei. Ia, ae ou te iloa, ia, o le tele foi o aiga ua leai ni laau faapena ia, i Samoa, aua e pei o, pei lava ona ou taua, ia, aemaise lava la o le Aso Toonai. Ia, o le Aso Toonai lava ia i taimi faapenei aua o lea e lumanai le laupama, ia, e foi lele e sala ai ia lau o le laau lea, ia aua foi sauniga lotu, a. Aua e leai lava se ekalesia i na vaitaimi e le i, oh ia, na la, la e ola, ia, na foi la e ola i le afioaga ia o le faletua ia Mafoe. Edric, o io po o i fea? Salelesi ia Mafoe. Leaga o le nuu lea e tele ina ola ai tele le laupama, le palema o le nuu lea o Salelesi. Ioe. Ia, ae malo, malo lava le mafuta mai. Ia, o lea ua toe 21 minute ona ta lea o le itula e 4, vave tele le tatou taimi. A, ia, mai o lona i pese ia, ia ona tuuina atu foi lea o tatou tala fou ma tala mai Samoa, ia ona tatou pōpō foi lea ma tatou mafuta i le polokalame mulimuli o le Apu Faatini. Ia, malo lava, faatalofa atu le tina ia Mafoe, malo lava Mafoe, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, le susuga ia Taupepe, malo Tau. Ia, Oi ia, o le vaa lea e ta'u e tau lea alu e kapitene. Le vaa foi mo mo vaa foi e faifai vaa tamaiti. Tamaiti foi o tā mai lau ia ia foi lele o lau o foi lele o o le tā mai le aulosoloso foi na mai le ia fai ai ia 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 le vaa lea le fai mai le lele o tau lea ke mana'o e alu e kapitene ia vaa na le fai le tui le laau le uma na tā foi le maai a luma tui lo le laau. Ia le ituaiga vaa na lea fai mai le lele o tau pepe lea e mana'o e alu e kapitene ai. Malo, faatalofa atu i le siosia a Samisoni Failauga. Malo Soni, manuia lava lenei, lenei afiafi. Ia, aemaise foi, ia, le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Faafetai tele lava. Toe 20 minute ona ta loa lea o le itula e 4 i le siifoga o le laumua i Wellington. O le a le kuka o le afiafi, se i faailoa mai po o a tou kuka na e fai. Se i ou vaai atu ai pe manaia. Faapea na e saeu lau ulo, lau kuka o le afiafi, ia se eueu malie, ia mafua mai le saeuga o lau ulo, ia i le tatou pese lea, ia ma le susuga ia Isaac Pula. Tago mai a se i fusi mau ita So alofa o te filagonaina Ua le maua o se moe o te moe miti o foliga Ta'u mai a ia o sou lagona Pe o tumau pea i sou alofa Pa'i mai ai a ita toe amu o'u totoga Ua liu anei lo'u faamoemoe Faapea o'u mafaufau Aoga mauga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o Sina. Ua lafo ia mai le tau afiafi La'u pele o te nofo ma le tagi Fetu e o le lagi sau se'i fai mai a sau tali Ua liu anei lo'u faamoemoe Faapea o'u mafaufau Aoga maoga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o Sina. Ua liu anei lo'u faamoemoe Faapea o'u mafaufau Aoga maoga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o Sina. Ae afai ua sulu lau foe Liliu fo'i lou faamoemoe Se ua gausia le potu Toa sai lo'u loto e Ua liu anei lo'u faamoemoe Faapea o'u mafaufau Aoga maoga e se'i e mafuli mai a Se'i e tanumia ai o ita Se me'ina faigata ua liu a le vai o Sina. Malo faafetai faafiafiaga ma le susuga ia Isaac Pule ina toe 17 minute na ta lea o le itula e 4. Faatalofa atu i le faletua ia Ailini si aunuua lea ua vela lana kuka o le saka pateta ma le faiai eleni o le faalaina. Malo, malo Ailini. Ia, manaia ese le lelei o Ailini. Ia, vaai mo le tagata e toaga le lotu. Ia, lea e fai le saka pateta, ia ma le falai eleni. Ah, falai eleni o le faalaina. Manaia, manaia tele le faamanatu Ailini. Malo lava Ailini. Manuia lava lenei afiafi. Ese lou lelei. Ia, lea la faafofoga le tatou tala fou ma tala mai Samoa. Ia, mafuta loa le polokalame mulimuli le foe faatinisi fofoga o le laumua. Toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei aoauli. Ua faamama e Niu Sila le faatapula'a o visa asiasi mo atumotu o le Pasefika, pei ona faalauiloa mai e le Minisita o le Vai Fafo ma Minisita mo Femalagaaiga Niu Sila i le aso. E amata atu i le amataga o Iulai ona mafai e tagata asiasi mai atumotu o le Pasefika ona talosaga mo se visa asiasi mo Aotearoa, ma atonu e agavaa ai mo multi-entry visas. O le a mafai ai ona faaaogaina le visa asiasi e tasi e ulufale mai ai i Niu Sila i so o se taimi i totonu o le 24 masina. O se siitaga mai le 12 masina o lo o i ai nei, peitai, o isi aiaiga e le suia. I se isi suiga mai ia Novema o le tausaga nei, o i latou e umia tusi folau mai atunuu o le Pasefika o lo o malaga mai Ausetalia i luga o se visa faigaluega Ausetalia, tamaiti aoga po o se visa faaleaiga, o le a le toe moomia se visa e asiasi ai i Niu Sila mo le 3 masina. O lenei visa o le a faataitai mo le 12 masina le umi. E manaomia e tagata femalagaai le faatumuina o le New Zealand Electronic Travel Authority e ulufale mai ai i totonu o le atunuu. Ua siitia maualuga le numera o talosaga ua faagasolo ma faia i ai fuafuaga a le Study Link i le tausaga nei, pe a fua i le tausaga talu ai, ma e faitau afe talosaga e le i faagaioia ma le i maua ni tali e tusa ai ma lipoti na liki i tua i le Leitio Niu Sila. E malamalama le Radio New Zealand o lo o feagai le Study Link ma faafitauli o le faatuai ona faagasolo o talosaga a tamaiti aoga ina ua siitia maualuga le 12% o talosaga na tuuina atu pei ona valoia ai e University ona o le toatele o tamaiti faaulu atu i University i le tausaga nei. O le faatuai ona maua o ni tali i talosaga a tamaiti aoga ua aliae ai faafitauli mo i latou e i ai le lē mafai ona totogi o fale o lo o nofo mau totogi ai ma le tele o pili. E 2 masina pe sili atu o lo o faatuai ai le faagasologa ma maua se tali i le tele o talosaga. Sa galulue ovataimi le aufaigaluega a le Study Link e tau faatopetope talosaga ma sa saili fesoasoani foi i le aufaigaluega a le MSD. O fuainumera na maua e le Radio New Zealand na faaalia ai e 142,649 tamaiti aoga sa talosaga mo fesoasoani tau tupe i le va o le faaiuga o Setema o le tausaga talu ai ma le aso 5 o Aperila le tausaga nei. 12% pe 15,216 e sili atu ai nai lo le tausaga talu ai. E oo mai le aso 5 o Aperila, ua maea ona faagaioi e le Study Link le 23,400 o talosaga. Sili atu nai lo le aofaiga o talosaga i le taimi masani i le tausaga talu ai. Ae sa tele foi talosaga e le i maea, e 14,711 alauni o tamaiti aoga ma le 9,539 o talosaga mo nonogatupe e le i faagaioiina, e aofia ai ma le lata i le 7,400 na faia a o le i oo i le aso 16 o Tesema. I se lipoti fou mai le Malo, ua faailoa ai le siitia maualuga o le numera o tamaiti e i aiga matitiva i le tausaga nei, pe a faatusatusa i le tausaga talu ai. O lo o faaalia i lipoti, e tusa ma le 13.4% tamaiti ma tupulaga talavou e i lalo ifo o le tai 17 tausaga le matutua o lo o feagai ma mafatiaga i le ola mativa. O se siitaga e 0.9% i le tausaga na muamua atu, ma le 2.9% na siitia ai i le vao o Iulai 2021 ma Iuni o le 2022, peitai, e sili atu i le afa o tamaiti aoga, po o le 53.7 pasene mai le 6 i le 16 tausaga sa auai i aoga mo le 90 pasene o le kuata. O se siitaga lea e na o le 6 pasene pe a faatusatusa i tausaga ua mavae. Ua le pasia le Pili Tau Faaofi o le Treaty Principles i lona faitauga lona lua i le Palemene, pei ona i ai felafolafoaiga i le Maota Fono i le aso ananafi. E toa 112 faipule na tete'i le pili, lea na le pasia ai e ui i le finau atu o le Taitai o le ACT, David Seymour, o le e ana le Pili Tau Faaofi. E na o le pati a le ACT na lagolagoina le pili i palota e 11. Na tūtū lala'i faipule mai pati na teenaina le pili tau faaofi ma patipati ae lagiina e tagata lautele na auai se waiata, pei ona faatagaina ai e le Fofoga Fetalai. I ni nai sekone talu ona amata le saunoaga amata a Simoa ae faalavelave i ai se tagata sa i le aofia, na ia amata usuina se pese i le gagana Māori ma e le i talia lelei e le Fofoga Fetalai. Sa fautuaina e le Fofoga Fetalai ia Brownlee le aofia na auai, o le a faamalosia ona ave i fafo ma le Maota Fono so o se tagata e toe faalavelave i saunoaga a faipule. Sa saunoa foi le Taitai o le Labour Chris Hipkins e tū malosi e tete'i le pili tau faaofi ma o le aumai ai o lea pili i le Palemene e lē ogatasi ma aiaiga a o le faavae o lenei atunuu o Aotearoa Niu Sila. Na faatonuina le faipule o le Labour iā Willie Jackson e tuua le potu fono ona o ni ana lafoga na ia valaau ai iā Simoa ma faaigoaina o se tagata pepelo. Na saunoa le Minisita mo Faamasinoga Paul Goldsmith, na fai ma sui o le Vaega Faaupufai a le National, e faapea, na iloa lava le iuga o le faagasologa o lea pili i le taimi faatoa tau faaofi mai ai i le Palemene. Na saunoa Casey Costello o le New Zealand First e faapea, afai ae pasia le faitauga lona lua, e manino ua finau i le faamasinoga, ma o se tulaga e lē moomia e Niu Sila i le taimi nei. Na saunoa Hana Rafiti, o le sui o le Patia Maori, ma o le foi sa taitaia le haka masasaina le pepa o le pili i le faitauga muamua. I se saunoaga Simua i luga o le One News, e faapea, e le o le iuga lea o lana mataupu, ma o le a saili nisi auala e faamanino ai lona talitonuga faapea lana vaega faaupufai e uiga i le feagaiga o le Waitangi. E ono fesootai atu le auaunaga ao aitalafu a le Baycorp e tuliloa ma aoina aitalafu mai tagata o lo o nofo aitalafu i le Ofisa o Lafoga. O lo o faasalaina e le Ofisa o Lafoga pisinisi e le i sao le faamauina ma le failaina o a latou lafoga i le tausaga faaletupe ua tuanai. I le taimi muamua, na taua ai e 200 tagata fai pisinisi o lo o mafai ona faaaoga o latou fale faatau e totogi ai aitalafu mo lafoga. O lo o mataituina foi le fegasoloai i le va o tuaoi o le toatele o tagata o lo o i ai aitalafu lea o lo o malaga i fafo atu o Niu Sila aemaise i tamaiti aoga i a latou student loans. I le taimi nei pei ona lipotia e le Leitio Niu Sila o le a faaaoga se pati lona tolu, po o le kamupani na te aoina pe tusa ma le 3,000 o tagata o lo o i ai aitalafu i le IRD e i lalo ifo o le tai 5,000 tālā. Faaalia e le sooupu o le Ofisa o Lafoga Jane Ellie e faapea e le mafai ona faafesootai uma e le ofisa tagata o lo o i ai aitalafu, ma e moomia lava le fesoasoani mai i isi auaunaga. Ua tele tausaga o galulue soosootauau le IRD ma le Baycorp e ao mai aitalafu mai tamaiti aoga, ma o le mafuaaga lea ua latou filifilia ai lea auaunaga e fesoasoani i le tauaoina faapea le tuliloaina o aitalafu. Faailoa e Eli, o le a faafesootai e le Baycorp tagata e ala i le imeli, feau tusitusia, ma le telefoni e faamaonia ai le aitalafu ma fai ai ni maliliega e mafai ai ona toe togitogi atu aitalafu. E i ai le popolega o tagata i le tele o le au taufaasese ina ne i fesootai atu ma gau ai tupe. Peitai, na faamanino e Eli e mafai ona viliina le IRD pe a masalomia o se telefoni taufaavale'a e mafai ai ona faamaonia o le auaunaga sao lea e fesootai atu. E faitau afe ma afe tagata gasegase e maua i le kanesa o le toto, gasegase o le manava, o le eczema ma le gugu ua fuafua e manuia mai i faaiuga a le Pharmac o le a faalautele ai le faatupega o nisi o vailaau ma fualaau e amata mai i le aso muamua o Me. O le venetoclax ma le azacitidine e togafitia ai le ma'i o le acute myeloid leukemia, o le ibrutinib e togafitia ai le leukemia taatele, ma le upadacitinib e togafitia ai le eczema po o le faamai mageso o le pau. Togafitia ai foi le ulcerative colitis ma le ma'i o pogaivi le arthritis. I se faamatalaga mai le sooupu o le Pharmac, ua fuafua e oo atu i le 1,200 tagata gasegase o le a faamanuiaina i lenei tausaga, ova atu ma le 5,000 i tausaga taitasi pe a uma le 2030. Faaalia e le Pule Sili Doctor David Hughes, o le faalauteleina o ia avanoa e le gata o le a fesoasoani ai i tagata gasegase, ae o le a fesoasoani tele i le soifua maloloina lautele. E silia ma le 20 miliona tālā tupe o le a faaalu e toe totogi atu i le aufaigaluega a le Soifua Maloloina na le i sao le faiga o latou totogi i aai o Nelesone ma Marlborough. O nisi o faafitauli faatatau i le Tulafono mo Aso Malolo na maua i le 2016, na maua ai le lē sao o totogi sa tuuina atu e nisi o Komiti Faatonu o Pulega Faafalemai i le aufaigaluega. Na taua e le Sui Pule Sili o le Health New Zealand, Te Waipounamu Martin Keogh, e 3,029 tagata faigaluega i Nelesone ma Marlborough o lo o nofo aitalafu ai le Matagaluega, e tusa ma le $20.6 miliona tālā. E aofia ai tausimai, tagata faigaluega faale-soifua maloloina, i latou e fesoasoani i le soifua maloloina, faapea i latou e faamamaina falemai ma tagata faigaluega i ofisa faafalemai. O le aofaiga o tupe ua maea totogiina atu i le 45,667 o tagata faigaluega e silia ma le 334.1 miliona tālā. O lo o faagasolo suesuega a leoleo i le mataupu e uiga i le ata na faailoa i luga o upega tafailagi na vaai ai se pasi na alu i le itu sesē o le auala i Welingtone i le Aso Lua. ʻO Jonathan Foley, le sa faasoaina le ata i luga o upega o fesootaiga, sa ia molimau na ia aveina lana taavale i le auala o Broderick i Johnsonville i le tea o le 6 i le afiafi, ae toetoe ai a fetoai ma se pasi a le Metlink na alu atu i le itu auala sesē i fetaulaiga ala i Moorfield Road. Faaalia e Foley, na matuai fefe ona ua fiu e seu ese lana taavale ma le itu o lo o sau ai le pasi, ae lē faalemū le alu a le pasi. O lo o faia suesuega a leoleo ma faagasolo faatalatalanoaga ma le Metlink. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le aoauli. O se mai le faafofoga i le isi faaopoopoga nei o Tala Fou mai Samoa mo lenei foi aoauli. Ua filifilia nei mo le uluai taimi muamua se tamaitai po o se tinā e avea ma Peresetene o se Iuni Lakapi i totonu o le atunuu. I se pepa o faamatalaga ua faailoa ai le Iuni Lakapi a Faasaleleaga, le filifilia ai lea o le tinā ia Taulapapa Papalii Seumanu Tupuimatagi e avea ma Peresetene o le latou Iuni Lakapi. E le laitiiti tausaga na tautua ai lea tinā i totonu o le Iuni Lakapi a le motu tele i Salafai, ma ia fesoasoani i le tele o nisi o vaega sa moomia le atinaeina o le taaloga ma meaalofa po o taleni a alo ma fanau o le motu. Na faailoa le agaga faafetai ma le fiafia tele le tinā ia Taulapapa i se pepa o faamatalaga i le filifilia ma le amanaia o lona tagata faatauvaa e na te se e ia tauave ma taitaia lea vaega taua o le Iuni Lakapi. Na faapena foi ona faafetaia ma faamanuia le Faauluuluga o le Lakapi Samoa, Seumanu Douglas, o se avanoa lea ua siitia ai le tulaga o le lakapi i le atunuu, ae o se filifiliga foi ua atagia ai le amanaia foi o le tulaga tutusa o alii ma tamaitai i le tauaveina o ia tofiga taua. Ua avea ai le filifilia o le tinā ia Taulapapa, o se pine faamau lea o se uluai tinā ua avea ma Peresetene o se Iuni Lakapi i le Tala Faasolopito le Lakapi i Samoa. E oo mai i le taimi lenei, e le i toe maua lava e le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai, se tala lata mai i le Matagaluega o Leoleo ma a latou suesuega, ae po o fea ua oo i ai le mataupu o le sailia lea o se hard drive ma se laptop na toesea mai lona ofisa o lo o i ai faamaumauga uma o le poloketi o le miliona tālā talu ona amata mai e oo mai i le taimi na toesea ai. Ae i se faatalanoaga lata mai nei a leoleo ma le au tusitala, na faaali ai e le Afioga i le Komesina e ono masalomia o se gaoioiga lava mai se tasi o le aufaigaluega a le ofisa. Ae na faaalia e le Afioga i le Minisita e le i toe maua se latou fesootaiga ma leoleo po o fea ua fai i ai lea mataupu. Ua tauau atu le Matagaluega o le Soifua Maloloina i se sauniga faapitoa i lenei vaiaso, se loli e alu i le eletise, ma le faamoemoe e faaaogaina i le tufaina atu o fagu okesene mai i le vaega o lo o utu mai ai i Motootua, i le falemai tele i Tuasivi ma falemai faaitumalo uma i le atunuu. O se fesoasoani ma se meaalofa na tauaoina ma faatupeina e le UNDP faatasi ai ma le Malo Iapani, ma ua ausia ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina nisi o ana meafaigaluega e ala i le aseta lea i le loli e fafagaina i le eletise. O se fesoasoani foi lea i le tuuitiitia o aafiaga o le siosiomaga ma suiga ogaoga o le tau. Faailoa e le Afioga ia Olo Afoafiti Vaai le saunoaga autu, o se vaai mamao lea sa taulai mai ai le Faigamalo ina ia siitia tulaga faapenei e Matagaluega taitasi a le Malo na faataatia mai mo le 2021, 2026. O le 5,000 eletise ia ua taunuu mai i le atunuu i le vaiaso lenei, o lo o galulue ai le aufaigaluega ma inisinia a le Faalapotopotoga o le Malosiaga Tau Eletise le EPC mo le faapipiiina ma le faamoemoe e aulia atu le Aso Sa i le faaiuga o le vaiaso lenei, o le a toe faafoi atu ai loa le atunuu i le tulaga sa i ai muamua le eletise i le lē toe motusia o ni vaega o le atunuu. O ia afi e lima e tofu ma le mekauati e maua mai ai, latou te mafai ona uunaia le isi 5 mekauati. Peitai na faailoa e le Taitai o le atunuu Fiame Naomi Mataafa ma le Faauluuluga o le Faalapotopotoga le EPC, o le taimi na faaleagaina ai le afi tele i Fiaga, na lusi ai le 10 mekauati. Na tali le Faauluuluga o le EPC ina ua fesiligia le au tusitala pe faapefea ona kava le isi 5 mekauati lea e le o ausia e afi lisi ia mai Fiti e lima, ae na faailoa o lo o i ai lava a latou afi faaleoleo latou te gaosia maia le isi 5 mekauati. Ae i le feiloaiga ma le au tusitala talu ai, na faaalia manino ai foi, e le o lava le eletise o lo o maua mai ave o le la, faatasi ai ma afi o lo o faagaoioiina i le suāvai, ona toe maua le malosiaga o lo o moomia ma ua faasoasoa ai le eletise i le atunuu. Ua siitia le fuainumera o tupulaga talavou e aafia i soligatulafono o le gaoi, talepe fale, faaoolima, ae faapena foi le siitia o le fuainumera o alo ma fanau ua tagofia fualaau faasaina o le aisa ma oo atu ai lava i le fasi o tagata. O ia fuainumera ma faamaumauga ua avea ma popolega i se tasi o polokalame o le Teen Challenge ona ua le faaitiitia soligatulafono ua aafia ai tupulaga talavou ae ua saosaoa foi le faatupulaia. The people that come through the doors of Teen Challenge are referred by the court to Teen Challenge. It's an opportunity. Po o le avanoa ua tuu mai e le Atua i tagata ua mafai ai ona omai i le aoga e maua ai ni aoaoga e sui ai, e maua ai suiga lelei and also to help them change their mindset. E latalata lava i le 200 i tausaga taitasi i latou e poloaiina i le faamasinoga i mataupu e aafia ai, e agai e faatasi i polokalame lenei e maua ai ni fautuaga ma ni fesoasoani mo i latou i tulaga ua aafia ai. Mai faamaumauga, o le talavou e 11 tausaga le laitiiti lea o lo o i ai i totonu o le polokalame lea ma le tamā matua e 78 tausaga le soifua. Faailoa e le sui o lenei polokalame, talu mai ona amata i le 2017, e 95% o i latou na aoga i ai le polokalame lenei, a o le isi 5% na toe molia foi i soligatulafono. Ma o se polokalame o lo o i lalo o le faamalumaluga ma le taitaiga a le Ekalesia Apia Harvest Centre. Ua amata foi ona toe aliae mai uiga matagā ma le manuia i alo ma fanau aoga i lenei foi tausaga pe a vaai mafua atu i tua i tausaga ua mavae. O le amataga o le vaiaso lenei na maua ai foi i luga o upega tafailagi ni fusuaga ni tamaitai i totonu o le Iunivesite Aoao a Samoa e aofia ai ma se tamaitai aoga e ese le aoga e aoga ai ae na agaia ane ma fusu i totonu o le Iunivesite. Faaalia e le au tusitala e le Sui Pule o le Iunivesite, Peseta Doctor Desmond Mene Lee Hang. O le feiloaiga la lenei ina ua maea mai le Assembly lea ma i latou o le tausaga faavae, o lea sa faatino ai loa le matou feiloaiga ma matua. E le i omai uma matua, ae o lea na i ai lava matua o i latou ia mai le toa 14 la na na maua mai faamaumauga, a e toafa la na faamaonia na na pailima pe na they were found guilty of breaching the non-violent statute. O lea la na taumafai ai loa e ina faamalamalama lea i ai nai matua, ia ma toe tuu foi le avanoa e fai le latou faamatalaga lea ua tusitusia, ina ia nofo uta matua i le latou sao po o le latou contribution i totonu o le feeseeseaiga lea. Ia, na maea loa lea ona lau loa lea o le latou iuga, ia ma o i latou lava ia na aafia i le fusuaga, aua o isi na o atu e vaovao e o atu toe fusu ai ina ua lavevea ane, ia ma e toafa la i latou o lea la ua faasala i le faasalaga e 2 vaiaso e suspend ai. O le toatele o le isi vaega la sa i ai, sa laulaututu ma ae leai se isi na fesoasoani ane, ia o lea sa ua ave i ai le written warning e toe aumai loa o latou igoa i nisi soliga tulafono, ia ona faapea loa lea ona toe iloilo ia nisi faasalaga mamafa e tuuina atu i ai. O le vaiaso fou la lea ua faailoa ia i latou ia toafa e tuli ai le latou faasalaga 2 vaiaso, ia ae tatau ona aumai i totonu i le Aso Faraile a latou IDs, e surrender mai a latou IDs ina ia le mafai ona toe sao mai i totonu o le nofoaga. O le faaiuga lea o tala fou mai Samoa, manuia lenei afiafi i si o tatou atunuu, faasoifua ia. Be. Ua 10 minute o tea nei le itula e 4, toe faafeiloai ma toe faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taimi o le afiafi, manaia le susulu o le la, malu foi le savili ia ma le ea i nei Porirua ma Wellington, ia a o faagasolo ai le tatou polokalame, ia le polokalame mulimuli lea foi faatini, na o faafofoga le atunuu, ia le toe faasalalauina o tatou tala fou, ia pei ona tapenaina e le tamaitai ia Ana Faasolo, ia ma tala mai Samoa le susuga ia Tasesa Lam Sam. Ia toe faafofoga i ai i le itula e 8 i le aso Gafua o le vaiaso fou, ia i tatou tala fou, aemaise o tatou tala mai Samoa. Ia, o lenei taimi o lea ua tatou i ai i le polokalame mulimuli o le Ape Foe Faatini, e faatini ai foi foe le ae o feagai ai, sa feagai ai le atunuu, ia i faiva alofilima o lenei aso, ia aemaise foi o galuega ma aoga a nai fanau, ia, momoli ai le faamalo. Malo lava e manatu na ua tele ina taunuu foi le toatele, ia i tonu o aiga lenei taimi o le afiafi, ia, ae tele ina taunuu foi aiga i totonu o lenei taimi o le afiafi, ia, aua foi le maea ai o galuega ma aoga a nai fanau. Ia, ae se i faatea atu le tatou faasilasilaga lenei, o le faasilasilaga, faasilasila atu i le paia ma le mamalu o le tatou aiga FAST i Wellington. O le a faataunuuina le tatou fonotaga i le Aso Toonai 12 o Aperila i le Hall a le Cook Island Hall i Porirua. E amata le tatou mafutaga i le 12 i le aoauli e oo atu i le 4 i le afiafi, lona uiga o taeao lea e vaai atu ai le aso 12 o taeao le faamoemoe lea. Faamolemole, tauaao mai lau lesitala e $20 mo le tatou lava aiga FAST i Wellington pe a e fia auai i totonu o le fonotaga. Faamolemole, ua na o sui o le mafutaga ua resitalaina pe o le a resitalaina foi i lea aso. O le a mafai ona auai, a, o le a mafai ona auai ona o puipuiga i le tele o tulaga ua tulai mai i lenei vaitau. O le resitala mo le tatou aiga FAST atoa i Samoa, o le a toe faamautu atu i se taimi. Faafetai, ia o lo o sainia e le Taitaifono ma le Komiti Faafoe. Ia, le mafutaga lena i le aso a taeao. 12 minute ua tea nei le itula e 8. Ia, ae fiafia lava o lea ua faatasi mai foi ia le uso ia Risati Alisa, ia, aua foi le mata'i vaavaalua atu lenei taimi, ia, le polokalame mulimuli o le Foe Faatini. Faatalofa atu Risati, malo lava le faamalosi lenei aoauli. Ia, muamua ona faatalofa atu lau susuga Tasi i lenei itula o le afiafi. Malo le tautua, malo lava le faafoeina o le tatou polokalame, ia aua le faafofoga maimoa o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ae tasi faamolemole o lea ua 13 e tea i le 4 o le afiafi, e le o le 8 faamolemole. Oi, ia, lea ua 13 minute e tea i le 4 i le afiafi. Ioe, ona o lea ua alu lou mafaufau i le, i foi lele i vaega ia na, na, na tuuina atu o le, ia, ae ma, ma ua ou faatalofa atu ia te oe, ia, ua le iloa ua ou le, foi lele ua, ua ese lava mea e fai lou faatalofa atu ia oe, a o le alu foi o le tatou faasilasilaga. Ia, ia, ae malo, malo lava, faafetai lava Risati, ia, malo foi le, ia, mai lenei vaiaso. Ia, avane le saunoaga a lau susuga Tasi, ia, o le galuega masani ia o le momoli o le fanau i aoga, ia ma toe piki. Ia. Ia, oti foi lea i fale e tapenapena le fale, ia feau masani lava. Ia, faafetai i le Alii ua le aso mulimuli nei o aoaoga o le fanau, ia, ua malolo foi mo le 2 vaiaso. Ia, sao lelei, a, masalo o lea, sao lelei oe, ia, o le, a, o le aso mulimuli lenei o, o foi lele o aoga a nai fanau o lenei kuata. Ia. Ia, ona tuua loa lea, ia, ua maua ai foi ma le malologa a i latou ia na o e, e nai matua ia sa nafa ma le taeao, ia le moliga o fanau, ia aemaise foi o le, o le aoauli, a, ia i le taimi foi e tuu ai aoga i le afiafi, ia, lea la o le a lava foi la le malolo o si vaega lea. Ua lava foi le malologa i lenei vaiaso e lua lea o le a tuu ai alo ma fanau. Ia, lona uiga o le a amata foi na, na momoli nai, ta, nai tamaiti ia, ia papa ma mama. Ia, ia, ia aua, aua e, e Risati, ua, o nai matua matutua, o fanau o fanau. Ah, ua leva na mananao nai matua po o afea o le a tuua ai aoga, ia e se i toe atu si ala fanau, ia fanau a nai ala fanau, ia se i pisapisa o ai le la fale. Ah, ia lona uiga la, e i ai lava tamaiti foi e ua na ona tuua atu lava le aoga fai mai, Dad, momoli atu loa matou i le fale o papa ma mama. Ah, ae aua tou te toe i le tatou fale ua matou le lavava foi vaai. E i ai la tamaiti faapena, e i ai uiga faapena Risati. Ah, ua leva na fia o i o le fale o le toeaina ma le loomatua se i mafuta foi ia i lenei foi tuuaga o le a le agai atu i ai. Aemaise ai, ia o lea o le a tapena aua ia sauniga lotu o le faaiuga o le vaiaso. Ia. O le laupama lenei vaiaso. Laupama le vaiaso nei, ia, ma le aso maliu ma le toetu o Ia. tatou faaola. Ia, e mo'i lelei, ia, e tele foi o ekalesia, ia, o le a tele sauniga lotu, Ia. ia, aemaise lava foi le vaiaso fou. Ia. Ia, manatua pea aso maliu lava ma aso toetu, ia, e faaauau pea le tautua a le sifoga laumua e alu atu lava le aso Gafua e tau le aso Faraile o le vaiaso fou. Manatu foi o le a i ai ni polokalame faalelotu, ia, i le aso Faraile o le vaiaso fou pe a tatou aulia. Ia, A, e faamanatu ai e, e tatou ia le aso maliu. Ia, e, Malo lava soifua tasi. Ioe. Faamanatu masani lava tasi. Ia. Mo. Lenei aso. Ia. Fai foi sina pisi o lenei aso. Ia. Ae ua manava galuega. Ia. Tua foi alo ma fanau i aoaoga. Ia, e mo'i lelei. Ah, ia, e sao lelei. Ia, ae ua masalo foi la ua a, tele ina taunuu le toatele i tonu aiga lenei taimi. Ah, Ioe. Lenei taimi o le afiafi, ia, ua maua foi le mafutaga fiafia a le tamā ma le tinā ma le fanau. Ia, manaia lava e fesilisili, e a mai le aoga o lenei aso, Ioe. e a mai le aoga o lenei kuata. Kuata, Ah, ioe. ia, ua, o ituaiga fesili na e tatau ona talatalanoa ai tamā ma le tinā ma le fanau. Ia, o le a toe usupo foi la le tamā ma le tinā foi na le fai le koko alaisa o alo ma fanau i taeao po. Ia, o le a toe tutumu foi tatou ulo kopai. O le a tele foi puka o kopai i ulo i le amataga o le vaiaso fou. Ah, ia, o se itu lelei. Ioe. Ia, aua e, aemaise lava i latou o lo o nafa ma le vaaiga o nai fanau ma nai matua i lea aso ma le aso. Ia. Ah, lea la o le a tuu aoga, ia o le a pisapisa o foi ma le fale. Ia, a o se itu lelei e manaia foi aua e tatau foi ona malolo nai fanau mai le i le taimi e tuu ai foi aoga. Ia. Ah. Ia, o lea ua 17 minute e tea nei le itula e 4, la tatou o i se faafiafiaga nei. Ia, faaauau pea le tatou polokalame, o nai faamanatu foi le faaiuga o le vaiaso. Ia, lea la a tatou, pe a maea tatou faafiafiaga nei. Ia, ma nisi o tala o taaloga, nisi o, o taaloga o le a tatou matamata i ai i le faaiuga o le vaiaso. Ia, pe a maea nai faasiliga ma nisi auaunaga, ia, lea la a tuuina atu, ia, aemaise o se tatou pese. Solo. Musika o le afiafi ma le susuga ia Asoa Felise Mikaele, 22 minute ua tea nei le itula e 4, ta le 5, ia o le maea foi lea o le tatou tautua o lenei aso, aemaise foi o lenei vaiaso. Ia o lo o ma galulue atu ma le susuga ia Risati Alisa, ia aua foi le tatou polokalame mulimuli o le Foe Faatini. Ia, o aso, o afiafi ai o aso Faraile, ia pei e na o le tapena lava foi aua le faaiuga o le vaiaso, ia aemaise ia sauniga lotu e tapena i le Aso Sa, ia ma tulaga foi lele, ia e fuafua lelei ia ma polokalame a aiga i lea Aso Faraile, Aso Toonai ma le Aso Sa. Ah. Ia sao lelei lava tasi. O le faaiuga o le vaiaso ia o le tapenapenaga mo le Sapati i o i luma nei. Ia, aua foi fuafuaga mo le Aso Toonai latou ia. Ia. Taaloga o alo ma fanau ua amatalia foi aemaise kalapu taitasi. Ia, mo nisi foi o le malu ma le, o le tatou atunuu, ia ua tapenapena foi aua malaga e mo Aukilani, aua le fai aso maliu ma fai toetu i luga i aiga ma. Ia, e masalo e sao lelei lava, e i ai aiga o le a malaga foi, ua ese atu ma Wellington e o i Aukilani, ia pe malaga mai foi Aukilani, ia e fai aso maliu faatasi ma nai aiga i nei, ia pe femalagaai foi nisi i Kaleisitete, pe malaga mai foi, ia e sao lelei lava. O aso faapitoa lava ia ma aso faailogaina taua, e pei e femalagaai ai ia aiga, ia e asiasi. Taimi ia e o e asiasi ai i aiga, ia mai le tele o galuega sa feagai i lea tausaga ma lea tausaga. Pe la ona i ai foi le aso, aso maliu lea o le a tatou agai atu i ai. Ia, toatele foi latou o le a agai i Samoa, o le a malaga i Samoa. Ia, amuia outou o le a outou malaga i Samoa. Ioe. Ia, leaga e taua tele foi le fai ma o e fai se malologa foi lele, nai malologa pupuu. Ah, pe tasi lava le vaiaso, ia ua matua lava ma totoe lena malologa mai galuega ia o lenei foi amataga foi o lenei tausaga. Ah. E i ai la tagata foi na lele faatoa oo lava la le i Samoa tasi. Ia. Ia lona uiga la e alu atu fiu e sue le aiga po o le mea e alu atu fiu foi e sue le fale. Aemaise lava le tama foi lele le fiu le aiga e vili mai e lafo atu se tupe. Ah. Ia, na ona vaai atu lava i le numera a Samoa, fai mai, tape, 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 tape. A la la ua toe alu nei la e manao e alu e tafao i Samoa. Ia, la la e ua foi lea ua taunuu i Faleolo. Ia. Ah, leai ma se isi o le aiga o faatalia. A la ua vili atu i Savaii i foi lele sau se isi e piki atu, ae la fai mai ia le tagata lea e tali mai le telefoni i Savaii. Oi lea! Ah, a la fai mai, o Lisati, o lea ou te i i le malae vaalele i Faleolo. Ia, vaai la le tala a tama la e vili mai Savaii. Oi, oi Risati. Ah, ua le, ua le iloa, ua le iloa e aiga le igoa. Ah. Ua fiu aiga, ua le, ua le iloa e nai ma, aiga, aiga le igoa ua, ua le manatua talu talu ai le vili mai ae le lafo atu ni tupe. Fai malolo fai aiga i Samoa. Ia la. Fai malolo fai nai tatou aiga. Talitali e ia, ia ae o le tatou atunuu i Niu Sila nei, Australia ma, ma nisi vaega o le lalolagi, ese le alolofa, ese le lima foai, po o le a le tele o pili, ia e totogi fale e nonofo ai, ae a vili mai lava le vaega la i Samoa i ni, i ni tupe ma ni, ma ni vaega e manaomia e fesoasoani atu ai, e le mafai ona tuua. Ah. Ia, ae i ai foi la faalavelave faiga le mafai lava fai e Samoa ia. Ah, E, e ai lava tamai faalavelave foi e, a, na tatou talanoa foi, tamai faalavelave foi e, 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 e tau lava, e mafai lava ona fai e le vaega la i Samoa. A o le mea lea fai mai, ia, o, o le a foi o le saogatupe a Taulelea le vaiaso lea. A, se i vaai ai i saogatupe a Taulelea lea e vili mai ai ni tupe. Leai, o saogatupe a Taulelea, ia, e fai ai outou i Samoa. A, ma vaai nai faalavelave foi e laiti. A, ia mea na e tau lava ona taumafai tatou ia i Samoa e fai. Fai atu ai foi. Ioe, e le se faatonuga a o se fautuaga e mea o faalavelave laiti lava e iloa, e oo lava i lafoga foi a le Komiti a Tina, ua vili mai, aumai se lafoga a le lomatua o le Komiti a Tina. A, se i vaai lava i mea laiti ae e masani ai tele le tama lea o Tau. Ia, Tau, tasi la le tagata e alu i Samoa e le iloa le aiga, ua galo le aiga le igoa. Atonu foi la ia atu i Samoa, ua fiu e sue le aiga. Na. Fiu e sue le metua i le latou fale. Maua ai loa lea ma le isi lomatua na na alu faatoa alu lava la i Samoa le latou aiga. Ia latou alu le pasi. Alu lava le pasi, alu lava le pasi, ua tea i le, ua uma uma le pasese. Ua toe liliu ma le pasi. La toe foi ma le pasi alu e moe i le latou aiga. Ae vaai atu i tua faapea la le pasi. Sole, o la e saofai mai le tinā lena i tua. Ah, fai mai loa ma le pasi, tinā! Mai loa ma le pasi, tinā, fea te nofo ai? Fea le tou nuu? E tau atu loa le nuu fai mai ma le pasi, ua leva ona tea le tou nuu. Ia le mea la lea e maua. Ia le mea la lea e maua seasea. Le mea la lea e maua seasea o e asiasi ma o atu ua matua le iloa solo atoa le nuu i le vaai. A. Mea la e le maua e le uso ia Tau. Na toe sau lava lea o le pasi. Toe momoli. Toe momoli mai le latou nuu ia si tinā lea. A. Ia, o foi lea o faamanatu, tau lava ina e iloa ia le tou afioaga ma le tou, a o le mea ou te ofo ai, ua oo lava mataulia foi i Samoa i le mea nei, lea la ua i ai ua, ua i ai lava lau papa foi lele e tau mai ai, ia, o fea foi le tou nuu Lisati? O i Lefaga. Ia, o Lefaga, o, o, o fea foi? I Tafagamanu. Tafagamanu Lefaga, ia, e ofo lava, e oo lava i Tafagamanu Lefaga ua matua le iloa le nuu, a, matua le iloa le nuu. Ua le iloa Sapela Ua le iloa Sapela le nuu. Ia o le mea la lena e maua. Ua alu alu lava ua uma ona tuu le pasese ae vaai atu le ave pasi i tua e tagata, e tasi le tagata la e galo i tua, ia, talofa e. Ia e malo lava, talosia ia manatua uma e tatou igoa o tatou nuu ma afioaga. Ia, o faamanatu lava ia o le vaiaso, o luga o le auala. Auala, ioe. Saogalemu lava. O le a ni faamoemoega o le afiafi o lenei weekend, ia, ia o le saogalemu lava le mea taua. Sao lelei. Aua tatou te naunau i le tafao ma le, ia ae faamuamua lou saogalemu e lea tele fuafuaga o lo o maia e le Alii e a, ia ae o taita lava ia ma le, o lota ia fuafua, lota tafao ma lota ola, ia o taita ia i le faatuatuaga o nei mea uma. Sao lelei lava. Ia aua e, e, aemaise lava tagata foi ia faafoe, e le faafoeina taavale, le au avetaavale, e pei o la, o latou la na matafaioi, ia e tatau lava ona tautuana le saogalemu, aemaise lava, aemaise lava pe a faapea o la e, e ave ai nai fanau. Fanau, Tele faalavelave tatou te vaai ai i luga o upega tafailagi e tutupu mai ia i lea vaega ma lea vaega o le, o le, o le lalolagi. Ia, ae aafia ai loa nai fanau, oka se faanoanoa, a. Faanoanoa, ioe, sao lelei lava oe tasi. Afai e taumafaina le ava pe a faapea e te tafao, Ia. e lelei lava le tuu le e le o, e le o taumafa ava. Ia. Po o le, po o le malaga umi foi, ia, fesuiai. Aua le naunau ia, ae fai ma fesuiai. Koma, ia sui atu le isi avetaavale. Ia taunuu ma le saogalemu le faigamalaga o lo o faimalaga ai e le aiga atoa. Na, manaia. Ia, o le faaiuga foi o le vaiaso, ia, o le a tuufaatasia foi le toatele i sakaramenta o le faaipoipoga, aemaise lava nai fanau, a, latou o le a faatoa faaipoipo, ia, o le a faamanuia masani lava ia mai le tautua a le sifoga o le laumua, aemaise le polokalame o le ato le ato faatini, ia, o le faamanuia atu i aso fiafia o nai fanau, ia, aemaise foi latou, ia, o le a tuufaatasia le sakaramenta paia o le faaipoipoga e le gata o le aso, ia, aemaise foi taeao, ia, ma le ma le ma le Aso Sa. Ia. A, ia, outou uma lava o le a faaipoipo, ia, e faamanuia atu ia le tautua a le sifoga laumua i outou aso fiafia. Ia, a lea la a ta atu la le pese lea, ia, mai le susuga ia, oi, le tama lea, ia Josh Tatofi, fai mai le, le igoa o le pese, le tuua oe. A, Oh, ia, ue. ia, e aualofa atu ai mo outou uma lava, manuia faaipoipoga, ia, ma le faamanatu, toe tuitui atu faapea, faamanatu masani, a leai sau tusi valaaulia, aua le alu fua i faaipoipoga. A, nofo lelei i le fale, ae o na o i latou o lo o i ai a latou tusi valaaulia o faaipoipoga a aiga. A, na ona faamanatu pea faapena, ae pule a oe, ia, leaga ua toatele foi tagata ta te vaai ai e leai ni tusi valaaulia, ia ua o atu i totonu ae toe solomuli mai tua. Ia, manuia lava faaipoipoga i le faaiuga o le vaiaso. Faamanuia le Atua i aiga fou. Manatu le mafutaga oe ma'u O e manatua mai ita o tumau ita i lou fatu. Po uma ta te talanoa ai. Momoo Sa o se aso, sa o se aso, tātou e fia vaai. Usu e, e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe. Tau o saosaogi o lau fusi ia manatua ai. Usu e, e fuli mai lou tua le pologa tale lava. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Le faanoanoa ua foli mai. O ia au e lo'u fatu ulufia ai. Le gaosa ua le mafai na tini lufia vaai. Afai ua e fuli tua mai le fiafia ua au ina vaivai. Usu e, e fuli mai lou tua lau pele o te le tuna oe. Tau o saosaogi o lau fusi ia manatua ai. Usu e, e fuli mai lou tua le pologa tale lava. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Afai o lea lau pele ua lava lena. Ia manuia le aiga fou, ia mai le siufofoga le laumua i Wellington, ia o le pese mai le susuga ia Josh Tatofi, ia ma le pese o le igoa lena o le pese le tuuna oe. Ia e se au talagona i le ituaiga pese a o tau toe fia faaipoipo ai pese faapena. Ia ae malo, lea ua toe 24 minute ona ta lea o le itula e 5. E pei ai le tatou valaau lea e taumafai mai. Talofa le valaau. Alofa. Alo, malo le soifua. Malo le soifua. E faafesili atu lava faamolemole o le vaa pe pe faataga ni alofaaga i aso maliu. Ni aso maliu? Ia, ia, ia. I, oi, ia, faamalulu atu lava i le, i lau susuga, ia, e le o, ia, mo le taimi lenei, ia, e faamalulu atu ai. Ioe. Ia, o le fesili atu lava faapea ai o ni alofaaga. Ia. Ia, mo le avanoa. Ia, atonu foi i se taimi, ia, ona manaia foi na ua e faamanatu mai lena vaega taua, ia, aua e tatau foi ona ave ni faamaisega i nai aiga foi ua motusia foi le mafutaga mai e pele i aiga. Ia, la se i toe silasila i ai le Afioga i le Pule ma le aufaigaluega, ona faalauiloa foi lea, aua foi taimi faapenei o le aemaise polokalame mulimuli o le Faatini, ia, pe ono tuu i ai ma le vaega lena au manaia lea ua faailoa mai e lau susuga. Ia faafetai tele lava, ia manuia foi ia le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia, soifua ia. Ia, soifua. Alofa. Alisati, ia e taua, ia manaia foi lea ua faaali mai le, ua faamanatu mai foi e le susuga, ia, e si tama lea na valaau mai. Ia, ae se i manaia foi e, aua e leai taimi foi lele liuliu ai polokalame ma, ae pe mafai ona faaofi i le polokalame lea o le Apui Faatini aua le faaiuga o le vaiaso. Manaia nai faamanatu ia ua aumai. Ae Risati o taaloga le faaiuga o le vaiaso, ia, lea amata nanei le Super Lakapi, ae se i amata atu lava la i le tatou au taitoafitu. Oh, ia, ia. O le lea ua matau atu, e mautinoa e le sau le Sky. Sky lea tatou New Zealand, ou te le iloa pe nisi alahata foi lele o faasalalauina ai le series lea o le Challenger Series. O le taamilosaga lea o lo o faafoeina ma i le faaiuga o le vaiaso lenei, o le aso, i na i Polani. Mamao le mea ua fai ai le taamilosaga lea. O au o lo o tausaili ni latou avanoa i le 12, au foi e 12 lea o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, o lea la ua faatulaga mai, e pei e pulu tatou, Samoa, o Chile, o Siamani ma Tonga. Ioe. Ia, i le pulu lea o lo o i ai tatou, o au nei, e le ni tamai au. O le au lea a Chile ma le au lea a Siamani, ia, o le matuā faigata o nei au. Ia, a o lea la ua faatulaga mai taimi o tatou taaloga, ia, o le 8 le afiafi, le afiafi nei, e taaalo ai ia Samoa ma Chile, o taaloga ia le tatou au. O le po ana nei, i le toe 8 minute le itula e 12, e taaalo ai Samoa ma Siamani. Ia, e tasi le taaloga taeao, le tatou taaloga lea ma Tonga. O lona uiga o le vaveao taeao. Vaveao lea, vaveao le Aso Toonai. O le 3, o le 22 minute e tea ai le 3 i le vaveao, le tatou taaloga lea ma Tonga. Ia, o le taaloga lena le tatou Manu Samoa taitoafitu, tausailia se tatou avanoa ia i le tausaga fou i au e 12 ia o lo o i ai i le taimi lenei. Ia, talosia ia ia le taumafaiga a lou fanau si o tatou atunuu tasi. O au ia ua taumafai, lea ua i ai nei i le taamilosaga lea, lea tau sue ni avanoa, o le matuā faigata. Ia, ua lau foi a Chile sa i ai i le kamisana le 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 12 foi. Ioe. Lea foi toe saili se avanoa Chile le. Ia, sa i ai le taamilosaga i aso i tausaga ua mavae. Ia, peitai ane ua faalaitiiti mai le 12 au. Ia, lea la na na laki atu ai loa Kenya ma le au a Uruguay. Ia, Uruguay. Ia, i le tausaga na tea nei, ia, i le tausaga nei, ia, ae pau mai Samoa ma Kanata. Kanata. Lea la ua pau mai Samoa ma Kanata i le series lea, toe taumafai toe sue atu ai ni la avanoa. Ia, talosia ia. A o le matuā faigata, faigata tele le taamilosaga lea. Ioe, tutusa uma le malolosi o au. Ia, e talosia ia le taumafai a si o tatou au, ia le afioga, le susuga i le faiaoga ma le pulega aemaise nai tama, ia taumafaiga o si o tatou avanoa mo le tausaga fou. Tausaga fou, pe aulia se ola ma le malosi. Ia, lena. Ia, ona see mai loa lea i taaloga o le Super Lakapi. Ia, lea amata i le afiafi nei se i vaai atu lava ia le taaloga a le Super Lakapi lea e amata e tatou ma le au a le Crusader. A le Crusader, Ia, lena. Ia, sa le titi mai lava, lea la maua, lea la maua, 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 oh. Ia, o le taaloga i le, oh, ia, se i toe sue, e tau sue atu laitiiti atu lava ia taaloga ia, ia ona tuu atu ai loa lea, ia aua lava foi le silafia e le tatou atunuu. Ia ae manatua, o taaloga uma lava nei, ia e alu i luga o le alaata lea o le Sky a tatou i Niu Sila. Ia, o lea la ua matau atu, se tope lau sue alii tasi. Ioe. Ia, se i uma toe tuuina atu ia tatou taaloga o le faaiuga o le vaiaso. Ia, ae o lea ua toe 19 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia, o faamanatu foi ma pei ona e taua Lisati i le taaloga a kalapu, ia, aemaise o aoga. Ia, a tele foi le tatou atunuu o le agai ai e matamata ma maimoa taaloga i le faaiuga o le vaiaso. Ia, a o le faamanatu lava ia ma le taulogologo, ia, Na e tou te silafia e outou le ituaiga tapuai e tatau ona tapuai ai. A. Ioe. Ia, le vaiaso foi lea na tea nei na fai ai le taaloga i lalo i Fraser Park, taaloga a alo ma fanau aoga. Ia, manaia lava tapuaiga a alo ma ia matua, e leai lava se valaau, e leai se, o le faamalosiau lava i alo ma fanau. Ia, na iu ma le manuia foi le taaloga a alo ma fanau a le aoga lea a Viat. Ia, sa taaalo i le la vaiaso. Ia, taeao foi le taaalo ai ma le au malosi lea mai Levin. Ia, o alo ma fanau aoga, ia lea e fai i le aoga a Viat. Pe a faapea e i ai ia nisi o fia matamata i taaloga a alo ma fanau, ia lea pei i le aoga lea Viat lea e fai taaloga le taeao pe Ia, e taaalo uma ia tele foi o au aoga, ia e taaalo uma foi a taeao. Ia, po o latou precision ea lea e faagasolo. Faagasolo ia taaloga na, ia o kalapu lava ia o le vaiaso lona lua lenei. Ia. Ia, lea o le a faagasolo ai foi ia taaloga kalapu ia i totonu o Wellington nei. Ia, aemaise foi ia, ia itumalo e fia. Ia. Ia, o le tatou atunuu nei o Niu Sila, ia, o le a taaalo ai foi ia nisi o alo o le tatou atunuu. Ia. Ia, aemaise au, ia tama fanau Samoa. Ia, se i faailoa atu ia tulaga e pei ona i ai taaloga i le faaiuga o le vaiaso o le afiafi nei. Ia, o le a agi ai foi le matagi i tai i Wellington, ia, i le taaloga o le va o le Hurricanes, ia, ma le au o le Crusaders. Ia, se i tatou vaai po o fea o le a tamoe solo ai solofanua ia, ia, i le afiafi nei. Ia. I le 7 minute, i le 5 minute tea nei le tia ai le 7, ia le taaloga lea. O le po nanei taalo ai le au o le Chiefs ma le au o le Waratahs, faia le taaloga lea i Sini, Ausetalia. O le afiafi taeao, tasi lea taaloga mataina ua leva ona tatou taulai ai. E lou vaai atu lea e ofu mai lou ofu le au Moana. Faleseela i le vaga. O le ofu o le moana, ia, ai taimi foi sa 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 tau piti la i kai le moana. Ia, lea la na Le moana, le moana, le ata foi le moana le sa tau piki ai oe. Ia, o le afiafi a taeao i le 4:35 po o le toe 25 minute i le 5 i le afiafi, e taalo ai le Blues ma le au o le Moana Pasifika, faia le taaloga lea i Aukilani i Eden Park. O le po a taeao, le 5 minute tea i le 7, o le a taalo ai ia le au o le Highlanders ma le au o le Drua Fiti, faia le taaloga lea i Dunedin i lalo i le motu i Saute. Ia, ma le taaloga i le afiafi lava a taeao, e faia le taaloga lea i ina i fea? I Brisbane, taalo ai le Reds, ia, ma le au a le Brumbies. Ia, ae pai le au lea a le Western Force. Ia, o taaloga na i le faaiuga o lenei vaiaso, ia, faatasi ai ma taaloga liki. Tele foi taaloga liki lea na amata anapo. Ia, o nanei isi taaloga, ia, o taeao, o le Aso Sa foi. Ia, lona uiga, o le a le iloa e tatou po o le a ia taaloga o le a matamata ai. Ah. Pei o le Aso Sa tasi le taalo ai le tatou au lea le New Zealand Warriors. New Zealand Warriors, ia, na. O le Aso Sa le taalo ai. O ia na. Na ua silasila ane lava i lau Sky, ia na e sau uma ia taaloga e le gata i Super Lakapi, ia e faapea foi ia taaloga o le liki. Ia ma le taaloga la lea, se i saili ane po o fea, pe i ai se vaega foi lele e sau ai taaloga lea a le tatou taitoafitu a le Manu Samoa, ia lea e amata mai i le afiafi nei. Ah, ia le taaloga muamua, ia ma le au lena e pei ona faailoa atu, ia ma le taaloga ma Siamani i le po ananei, ia ma le taaloga ma tatou uso a Tonga, Tonga i le vaveao a taeao, i le tea o le 3. Ah. Ia, pe la taaloga mulimuli lea le pulu. Lea o le pulu, ia ona saili loa lea pe, ou te le iloa i pe toe pau lea o le vae o le taamisaga lea, ia ona iloa loa lea o au e fa ea pe lua e o i luga. E o i luga e faatali ia le ia le bottom two o le isi le taamisaga lea o lo o i ai i le taimi lenei. Oh, ia, talosia ia. A talosia ia, ia o ni au se fa. Ia. Ua a o ni au se fa, ia e mautinoa e, i lau au a iloa i ai le taalo le tatou au. Ia ou te mautinoa e o le tatou au pe a faapea e fa au. Ae a faapea na le lua au e o i luga, ia e sue ma isi au e lua pito i lalo o le o le 12 lea i luga. Ia ona faailoga fesili lea. Ona e fai lava si malolosi au, ae a fa ni au e o i luga, ia ou te iloa lava e tatau ona sao le tatou au. Ioe, talosia ia, talosia ia le susuga i le faiaoga ma le pulega, ia aemaise alo ma fanau o si o tatou atunuu. Ia, lena. Ia, lea ua faailoa mai foi le coach o le tatou Manu Samoa. Ia, na foi ua faailoa mai le faiaoga o le tatou Manu Samoa, ia, le afioga ia Lemalu Tusiata Pisi. Ioe. Ou te faanoanoa ananafi ma lenei ina ua faailoa mai le tatou au. O la e le i, a, ia, tulou lava ia e pule lava le tagata ia i lona finagalo. Tusa la e le i amata le galuega a si faiaoga fou. Sole, a ou te fai atu la o saunoaga ma, ma tala tagata e fai, a, ese le faanoanoa o lea vaega. A pe a se i faatalitali se i fai pe se i, se i amata le galuega a sia foi tamalii o le atunuu. Ia o se, o se, o se tamalii foi o le tatou atunuu po o se alo o le atunuu, ua lava lona sao ia mo le tatou au taitoa 15. A. Ua leva foi ona tautua i le leva na tautua le susuga ia le Afioga ia Lemalu ia i le tatou Manu Samoa. A pe a tuu i ai se avanoa se i, a, se i, se i fai po o le a le, se i amata lana galuega. Le itu lava le isi o tatou atunuu, a tasi. E mea lava lea foi lele, sala, sala faitio au a sa, foi lele sa ou faiaoga. A. Ia, au laiti foi na. A o le mea lea le i amataina le galuega a le Afioga ia Lemalu, aua le tatou Manu Samoa, a o lea foi la amata foi ona togi mai i, togi atu i o, togi mai i. Se se i alofa ia. A, ia. Malo. Ia, o nai nisi na o taaloga i le faaiuga o le vaiaso. Ia, ae maua uma atu ia faaiuga o taaloga i le aso Gafua o le vaiaso fou. Ia, i le vaiaso fou i le le itula foi e 7 pe a lua tautua mo le susuga i le aoao. Ia. E faailoa atu ai foi ia iuga o taaloga. Na. Ia, ae o lenei taimi, ia, masalo o lea ua e le o toe tele foi se tatou taimi, ia, o lea o le a ta le tatou pese lea. Ia, ma faamaeaea atu ai lava foi le tatou polokalame, lea ua toe 12 minute ia ona ta loa lea o le itula e 5, ia ta le 5, ia maea foi lea o le tautua a le siufofoga o le laumua i Wellington. Ia ae manuia lava foi lenei afiafi. O le a le kuka? O le a le ituaiga kuka sa te tatau ona fai? E, se o vaai atu i le tau. E o au e fua lau, le, le kuka i le, le tau, a tasi. E sao ai le, e sao ai le isi lomatua na i lana fale. Vaai atu le matua, sole ua alu ane ai i luga le la e le i, a o le Aso Sa. Fai mai loa ma le lomatua, Sole, tau fai malagalaga ane i luga ia afu le auli. Sole, e a, e umu pea e saka tātou. E umu pea e saka. E, mea ai māmā tasi. Manaia. Koko alaisa, koko alaisa ma le falaoa. Ia, manaia. Ua sa mea ai mamafa lea auli. I. Pau māmā la, wai makamaka ai la e. TV. Matamata TV. Ah, Aemaise la le koko alaisa aua e toe asu mai. Ia. Toe asu mai. Ah. E le aoga le topai leaga e. E ala foi manaia le kopai. E manaia foi kopai e ai uma e tamaiti puka ae inu e matua le suavai ma, ma foi lele ma matamata le TV. Ah. Ia e pule a oe. Pau lava le mea, faafetai atu ma faamanuia atu le tatou polokalame i le au kuka. E ese le ese ua alofa le au kuka sole. Ia o le pese la, manaia la le tasi pese mo le au kuka. O ai lava o fai lana kuka lenei afiafi, o le pese nei e aualofa atu ai mo outou. Faatalofa atu le susuga ia Misilifi, Faimalo, talofa lava Misilifi, manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Tasi le tagata e malamalama lelei mo mea o faiaoga. Misilifi. Aua sa faiaoga. Faiaoga. Faiaoga sa. Ia, ae manuia lava ia lenei afiafi. Au alofa atu mo outou uma lava lou kuka, i tua o le mukuka, malo lava le tofo. Fai ma tofo, ae tofo le spuni, ae le o le apafano, ia po o le ipulapoa la i tua o le mukuka. Thank you. Figa faafiafiaga ma siufogomalie o le aufai-pese a le matagi mai Sasae, ia ma le pese lena ua ou faalogo i le tala ua e faaipoipo. Ia, manaia le pese a le Sati. Manaia le pese. Se manaia o nai pese tuai ia le faalogologo. Pese ia faalogologo atu i aso la Ina la, tama la le le ta atu le po. Ia, le Le faatoa uma mea ai ia la tau te eva solo i fafo le i vea. Ia. Ah, te te ia fai mai le toeaina. Ti ki lalo le laau na toeitiiti sau le, ah, fai mai ki ki luga le laau na toeitiiti, na uma le pese le fai mai le toeaina. Na la ta le valu na la toeitiiti sau le lisi o tupe. Matua, aua le pese, aua le pese, aua le pese, aua i fafo tamaiti, ah, tutuli tatou i fafo. Faatali lisi o tupe. Faatali lisi o tupe, na ona leai a lisi o tupe fai mai le toeaina, tape le moli. Ia, Sati, talu ai, ia ona ua maea le tatou tautua. Ah, ia, momoli foi le faamalo i le tatou atunuu, malo lava foi le mafuta mai lenei aso, ia aemaise foi o lenei vaiaso, ia aemaise foi o tatalo a le tatou atunuu, lea ua ae manuia ai tatou tautua o lenei vaiaso o le Sati. Ioe, e muamua ona momoli atu foi le faafetai i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu sa faalogologo mai i le tatou alaleo, sa faaaoga foi le tatou alaleo, ia e faalogologo mai ai i lenei vaiaso atoa, ia aua le tautua a lau susuga i le Susuga i le Aoao ma oe le uso ia Tasi, aemaise foi le tatou aufaigaluega atoa. Ia, o le a foi se tautua faalelava le tatou leitio, ia, matou te matua atu i ina. Ia, o le a foi se sese, o le a se upu ua paopapa i se finagalo, ia, lafo i nuu e le o i ai ni tagata o i ai. Ia, ae manuia tele faaiuga o lenei vaiaso ma ona fuafuaga. Manuia foi le tapena atu foi mo le faamanatuina o le maliu ma le tautua o si o tatou Alii Faaola. Ia, malo faafetai. Ia, Samoa, o le tatou polokalame lena, ia e momoli atu ai alofaaga o le tatou tautua. Faamanuia foi le Atua i fuafuaga o le a feagai ai i le faaiuga o lenei vaiaso. Tatou toe feiloai i le aso Gafua o le vaiaso fou. Ia, mai le Afioga i le Alii Pule ma le aufaigaluega, le siufofoga o le Laumua i Wellingtone, matou te faatofa faasoifua le mamalu o le tatou atunuu. Faasoifua ia. Faafetai foi Lisati. Faasoifua Tasi. Manuia le aso. O talaga o le lalolagi e. talatuu o le atunuu ua.